Yawqha navluf bae lawq, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf, sheuqghae-eu zaqguq aryamq nae ngaq naeq-aer parya murdzeur lar jeq pyeuf mae de, arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf, arlawq, kov tof lavtof laer khoer mae, arlawq. Aqkaq paw nar, kov tof lavtof laer khoer jeq mae, arlawq, ปฏิทิน laer lawr. Arlawq, iqnan วันที่ 25 teu nar, kov tof lavtof lafkhoer bae, arlawq, Christmas arnan laer aqyawf ha toer sawr taq jeq pyeuf, arlawq. Aerkhawf dirmar nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan khoer nar, aqgeu nan laer maqaer, arlawq, maqaer taq, arlawq, yaerbof lafkhoer bae aerkhawf sheuqghae yamq, arlawq. Oke, teumirnae, nymr aryamq lafkhoer khawf, arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr teugar bae, teumya nan lafkhoer bae yawgaq yawkhaer gaq nya, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, nar teumirnae, yawqha yawqha, arlawq, yawmuiq mae, arlawq, hawsav de, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, danqtaf ngar jaeq yawgaq ngae par gaq paq, arlawq, teugar ngar jaeq teu navni par gaq gar nae lawr. Nar teumirnae yawqha yawqha mawrdo yawmuiq mae hawsav de, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, nymr jeqsar maqdov lar nar, arlawq, par saq siq, arlawq, geujeq mr khawf par saq nya siq, arlawq, teumirnae yawqha yawqha shaqshaq ni, arlawq, lavlor-ar nae, arlawq, yawqha yawqha hawsav de, aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer gharduq khawf, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, tersar gaqlar mir-a laf, maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer tiqpov aernaeq laf de, arlawq, oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq ma laer aernaeq laf-awr nae maqngeur nar khawf tif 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 laer teudav naeqlaf nya mae de, aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Nymrcif gharduq Merry Christmas laer tiqpov paraer maqsiq, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, jeq mirnae nga aernar, teusiq lafkhoer bae nar, Christmas, arlawq, Christmas aryamq lafkhoer bae jawrluf-a siq, nar teumirnae Merry Christmas laer tiqpov paraer naeq maqsiq de, arlawq. Oke, dawqcawq puq ma, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, oekeuv dzeur nar, guiqlanq sharcaw-eu jeq khawf bofdav naeqlaf nya mae de, arlawq, nymr arsaq saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq, arlawq, sharcaw naeq jeq pyeuf ma, arlawq. Nar teugar, arlawq, aryamq lafkhoer bae kurcawq jeq pyeuf ma, teugar hawlof-eu yawqghaq navluf-anr bae khawf, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf dzeur nar, arlawq, maqhageuf siq nar, arlawq, yawqghaq navluf bae khawf Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer, arlawq, Miqyaer lafkhoer, arlawq, tiq maernmr pyeuf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr davlef ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf nar, ghawqmya jeq, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae maqnoeq keuv haw-eu jeq, arlawq, maqnoeq keuv haw-eu tiv-anr keuvni, arlawq, aqyawf sheuqkeuv naeqlaf. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf, teugar teu hmq bae bi hawmawr mawf mir-a, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu jeq-anr khawf bi hawmawr mawf-awr nae, nar aqyawf tiqnan, arlawq, aqyawf sheuqkeuv naeqlaf-eu, arlawq, aqyawf-euq aqpyar jav-eu mirnae lawr, Miqyaer aqdui ha yawqghaq navluf bae aqpyar jav, arlawq. Nar tiqnan tiqyamq lafkhoer aqdui ha Miqyaer-euq aqpyar khoer tiv-anr bae irkeuv ngae tiqjawr, arnavni, arlawq, laqkhaq caer lar paq ghae-eu arbar pyeuf nga, arlawq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf Christmas-euq baqlav arsiq paw jawrluf mirnae, yawqghaq navluf bae kurcawq ma lawr, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf siq nar, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf siq nar lawr, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar-awq laer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mr ma laer khawf tiqpov par kurcawq jeq pyeuf ma de, arlawq. Yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma de, arlawq, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma, aqbar lafmur yurdav naeqlaf gar guiqlanq huiqma, dawqcawq puq ma, arlawq, dawqcawq puq ma de. Jeq laer boflaf nga. สบายดี ja lawr. Teudawq nar siqnya ma de, arlawq, yawqdawq yawqma siqnya khawf lawr, arlawq, lav dawq mirnae, arlawq, dawqcawq puq ma de, arlawq, สบายดี ja lawr. Oke, dawqcawq puq ma de, arlawq. Lav meuq-anr bae, arlawq, yawgar gar maqsiq, arlawq, teugar taiq meuq-anr teugar yaerdawq khawqnymr laer khoer teugar bae, yawcaev caev laer mir-a aqyuif aqnyir deuq, arlawq, mirnan khof nan ngar jaeq, jawrnan ngae nan lawr, mirnan nga mirnan, arlawq, 12 องศา de, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, yawqghaq gaq-eu khoer lawr, 12 keuvni gaqkha le keuvle, gaqkha le nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae teugar yaerdawq khawqnymr bae yawqghaq gaq laer mir-a de, arlawq, nawq ha jawrgar yawqghaq gaq maqsiq, arlawq. Oke, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, teumirnae aqsoeq aer-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae aqyuif aqnyir deuq, arlawq, kakhof le-euq khoer bae, arlawq, bi noeqmawr mawf nya aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Aqdir aqma aernar aqdui ha Christmas-euq baqlav arsiq teusiq taef maqngeur, arlawq. Aerkhawf aqdir aqma aernar yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr bae muiqnaeq laf-euq, arlawq, aqdui ha-anr bae cawba naeq laf-euq khoer bae yanoeq keuv-a, arlawq. Aqyawf aqdui ha gharduq khamq shir lar-euq, aqyawf aqdui ha gharduq, arlawq, kakhof lar-euq, arlawq, aqyawf aqdui ha gharduq nardan lar-euq, shirdan lar-euq teu, arlawq, yawqnan navluf aqdir aqma aernar yanoeq keuv-a, arlawq, aqyawf nae muiqnaeq laf-euq, aqyawf nae muiqnaeq laf-euq khoer maqya ngaer ni gharduq. Nar aqdir aqma aernar baqlav teusiq lafkhoer nar, เดือนแห่งความรัก laer kur nga, arlawq, gaq-eu arsiq, arlawq, aqdir aqma aernar. Aqjeq mirnae nga aernar Sanqpaq Yeqsur teu, arlawq, Miqyaer aqdui ha-anr bae gaq mirnae lawr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi daefle-awr nae, arlawq, teu yamq lafkhoer bae, arlawq, aqyawf daefle-eu arnan pyeuf nga, arlawq. Nar, teu taef maqngeur, aqdir aqma aernar aqyuif aqnyir deuq, saqlaq lor arjeq nae maeq-eu tiqdawq-anr bae, arlawq, ngar bae noeqmawr lar nya. Daefle-eu arnan bae laqkhaq caw caer-eu teu yawmuiq mae de, arlawq. Daefle-eu arnan bae laqkhaq caw caer-eu teu yawduq muiq mae. Aerkhawf, aqdir aqma aer, arlawq, tiqnan, tiqnan jav siq aqdui ha Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan lof-aer larhuiq paer ghae-eu, arlawq. Aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-eu arnan khoer, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-eu arnan khoer, aqdui ha yawbui par bui paq ghae jeq, ghae paq ghae siq, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Khoerngae arlawq, shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq arlawq, khoerngae nan nga, khoer nan aqyaer huiq-eu khoer nan khawf lawr. Nar teumirnae saqlaq lof ardzae nae guiqlanq dawqmaeq khoer tiqdawq khoer bae ngaq nuima bae arlawq, aqhaq noeqmawr lar nya arlawq. Tiqnan-aq jan ma jeq arlawq, aqdui ha Kalizaq deuq daefle-eu arnan taef maqngeur. Shir-awr nae ghofdaef lar arnan khoer khawf yawbui buima bui nya mae laer lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae khoernan gharduq khawf maqya ngaer nga de arlawq. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-eu arnan khoernan bae lawr, nymr aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan taef maqngeur lawr. Aerkhawf shir-awr nae ghofdaef lar arnan khoernan khawf yawbui bui paq-aer ghae-eu arnan pyeuf mae arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, สบายดีไหม jeq arlawq, dawqcawq puq ma, สบายดีนะครับ arlawq, nawr jawrshar dov mir-a laf tawq ma arlawq. ทำไมคนที่นับถือคาทอลิกถึงไม่อยากให้เราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับของคริสเตียนคะ jeq arlawq. Teu hmq nar, ngar khawf teu nar arlawq, maqaer khof naeq nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teughaq nar aqjeq laer narhaq nga aernar, aqjeq mirnae guqdawq arlawq, dawrcoeni aernar aqjeq mirnae guqdawq, Yeqsur-euq garkawv aqjeq mirnae maqbi narhaq mawf nga laer aer nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqsur-aq aerkhof naeq nya laer arlawq, tiqpov aerkhof naeq-awq lawr de arlawq. Teu hmq nar, iqbax sharpyaeq ma de arlawq, nymr maqaer khof naeq nya nya siq arlawq. Nar, teu garkawv nar arcuiv aqjox paq nga, arcuiv arlawq yawmuiq muiq-aer arlawq, yawmuiq muiq-aer Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lafkhoer arlawq, yasiq jawrganr arlawq shar-eu lafkhoer aqdui ha yawmuiq yaepov shir-a de arlawq. Garkawv teu kawv nar, เส้นบางๆ arlawq, yawbaq baq laer ghae garkawv taef arlawq. Nar teumirnae garkawv teu kawv aqsur aerkhof naeq nya laer khawf aerkhof naeq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok. Laf-eu dawq nga arlawq, teudawq aqgeujeq laer maqsiq arlawq. Iqbax sharpyaeq ma de arlawq. สบายดีครับ jeq arlawq, ตะวัน arlawq, สบายดีครับ jeq arlawq. Ok, สบายดี nar khawf yawmuiq mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq, yawqghaq navluf jawrshar dov taef laer toer noeqtmq ma arlawq. Dzeurlaf-eu yaerdawq khawf nymr bae teugar bae yawbui khar lawr, teusiq lafkhoer arlawq. Ngar dawrcoeni aer le nar, bala teusiq lafkhoer bae ngar yawdoer arlawq yaler nya, aqnyir deuq arlawq. Ngar bala teusiq lafkhoer bae yawdoer yaler nya. Aqjeq mirnae nga aernar, bala teusiq lafkhoer nar, arnavni lor gha caer gha bala arsiq maqsiq arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aqgeu gar arlawq, aqgeu gar maqkaq, Kalizaq mur geu gar maqkaq arlawq, Kalizaq jawr nar maqngeur nar khawf guqdawq jawr nar khawf, Christmas dawqshar shar mae lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle arnan bae dawqshar shar arlawq, guiqlanq shar caw laer jav mae lawr. Nar teumirnae teusiq lafkhoer-aq laqkhaq caer-eu arlawq, bala arsiq pyeuf nya, aqnyir deuq arlawq. Teumirnae ngaq-euq gharduq nar, teusiq lafkhoer bae yawdoer-aer arlawq, yawdoer-aer laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu nya. Nar teugar yaerdawq khawf nymr bae ngar dzaeq arlor arlawq, mirnan keuvni arlawq, mirnan keuvni mr paq-aer ghae jeq arlawq, hmya jeq jav siq arlawq, กิจกรรม laer aer nya nga taq paw nar mirnan keuvni arlawq, mirnan nar saqlaq lor arjeq hawr-eu aqma ma lor-eu nymr bae ir-awr nae, nar ngaq ha gar mrshawq deuq tiqkawv lof ir-awr nae guiqlanq arlawq, guiqlanq shar nar teu nar maqsar arlawq. Aerkhawf, 2023 meuq lafkhoer bae Miqyaer nae muiqnaeq laf-euq khoer arlawq ngaeq-awr, tiqkawv lof-aer hawqdzaq taf-awr nae tiqkawv lof-aer ของขวัญแรก arlawq, mircif laer nya nga lawq. Nar teumirnae bala teusiq lafkhoer-aq or arlawq, gar myaq laer mae arlawq, yaerdawq khawf nymr bae de nar ngaq ha gar mrshawq khawf hmya ghaq arlawq, ghawqdoer doer jeq mae laer tov-aer noeq nya. Aqjeq mirnae nga aernar arlawq, teunav nar-aer arlawq, teunav nar-aer aqjox paq nga, yawbui taef mirnae lawr, teunav nar aryamq teunav maqdov lar siq arlawq. Aerkhawf iqnan-aq ghaqnaq yanaq ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok. Dawqcawq puq ma de, aqnyir deuq arlawq, guiqlanq shar caw jeq bof la de arlawq, bof nya mae de. หนาวมากบนดอย jeq arlawq, aqgeu gar jawr maqsiq arlawq, taqhaq nawq-eu nymr aqgeu gar jawr laer ngaer nya arlawq, iqbax sharpyaeq ma de arlawq, yawqgar yawkhaer gav nya jeq arlawq, danqtaf bae lawr, teugar yaerdawq khawf nymr khawf yawkhaer gav mir-a, danqtaf nga dzaeq-or arlawq, aerkhar maqya jeq mir-a arlawq. Merry Christmas de saqlaq-eu jeq arlawq, Merry Christmas de arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle arnan bae arlawq laqkhaq caw shaer ma. Ok, tov mar nymrcif gharduq aqnyir deuq arlawq, aryamq maqbi smq ir-eu gharduq nymrcif nar Christmas aryamq mirnae arlawq, dawqshar tiqbymr nyiq bymr arlawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq lar-eu laer arlawq, laeqhmq-anr nae oe-euq jeq pyeuf arlawq. Aqdui ha yagaq-eu dawqcar, aqdui ha sharlof-eu dawqcar pyeuf mae. Aerkhawf aqdui ha nymrcif lafkhoer yawr nae tiqkawv lof-aer arlawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq ma laer arlawq, laeqhmq-anr nae oe-eu jeq pyeuf arlawq, nymrcif gharduq de. Guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma. Oekeuv-awr nae arlawq, aqbar lafmur yurdav naeqlaf nae dawq ngaeqshawq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, tov mar aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq, dawqshar tiqkawv lof-aer Miqyaer bae jaceuq lar ma aqnyir deuq arlawq. Dawqshar teubymr nar aqdui ha yawpov navluf yagaq luf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ngar narhaq ngae arlawq, ngar yacar ngae tiqjawr Miqyaer bae aqjox paq nga, aqyawf nae gaqnaeq laf-eu jeq-anr bae noeqmawr nya aqnyir deuq arlawq, aqyawf nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr khoer bae noeqmawr nya. Nar teumirnae dawqshar teubymr nar aernoeq-eu jeq pyeuf-a. Ghawqmya ghaq Christmas teu aqgeu jeq la laer maqghov shawq nya aqnyir deuq arlawq. Christmas laer aerkeuv nar ghawqmya ghaq aqcawq Santa Claus laer kur nga arlawq. Khoer maeqmanq yawmanr manr laer tsov nae paerkhanq yawnoer ner laer arlawq nar, kawv-anr jeq mae lawr. Aqkaq paw nar jeq laer kur maqsiq arlawq. Khoer jeq jeq-aer mrmyawq bibyaer, khoer bae noeqkeuv-aq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqmiqyaer maqsiq nya tsawrhaq-aer ma. Aerkhawf aqdir aqma-ir Christmas laer aernar, khoerghaq maqngeur arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan bae Sanqpaq Yeqsur bae toeqmaeq jeq pyeuf-aq. Nar teumirnae, aqdir aqma-ir nar guiqlanq dawq tiq arlawq tiq hmq, saqlaq lor arjeq nae maeq khoer tiqgar jav arlawq. Aqyawf aer-eu khoer nar, naef saqdaq teu lawr, naef saqdaq teu gar mr-eu khawf mawrlar nga laer lawr. Christmas laer aernar Sanqpaq Yeqsur bae noeqmawr cae arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae noeqmawr paq ghae gar nae Sanqpaq Yeqsur bae maqnoeqmawr ni, Santa Claus laer kur-eu arlawq khoerghaq bae noeqmawr nga laer lawr. Nar teumirnae naef saqdaq khawf gar mrluf nga laer mawrlar-eu nga, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymrcif gharduq khawf aqdui ha dawqshar dawqbymr carnya deuq tiqkawv lof-aer carnya mae de arlawq. Christmas เป็นเวลา laer aer dawqbymr arlawq. Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในลำยา Tiqpov siq arlawq tiqkawv lof-aer sharlar ma. Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในลำยา บ่อยครั้ง บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในลำยา พระเยซูบังเกิดในลำยา Haleluya arlawq, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mirnae aqdui ha laqkhaq shaer-eu arlawq, aryamq javlar-euq arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu baqda mirnae aqdui ha ghawqshaq shaq-ir-eu aryamq lafkhoer khawf laqkhaq shaer nya lar-euq aqyawf baqda mirnae mae nyir deuq arlawq. Nar teumirnae dawqcar dawqbymr bae arlawq, khoerngae Miqyaer yawmuiq-aer maqsiq nya ngae tiqjawr dawqcar dawqbymr myagaq ngae lawr. Ngar bae tiqjeqpaq arlawq Miqyaer toeqciv naeqlaf geur dov le arlawq. Aqgeu dawq-anr bae toeqciv naeqlaf nga aernar arlawq, บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ laer car mae lawr. Ghawqmya baw aqdui ha khanqlanr ngae lawr. Yawqha-eu daefzir bae ghawqshaq shaq-ir pyaeqdzae ni bijav ngae tiqjawr lawr nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae gaqnaeq laf gar heugar bae maqnoeq mawr nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqshaq shaq-ir ghawqmya pov ghae luf ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf gaqnaeq laf gar aqdui ha hawmawr nae hageuf lawr nar, aqdui ha ghawqshaq shaq-ir ghae-eu aryamq khoeryamq lafkhoer bae arlawq teunav nav-aer arlawq, aqdui ha daefzir bae aqjox paq nga aryamq maqjav arlawq. Aqdui ha bae lavcoeq lar-eu aryamq teunar maqjav arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur bae guiqlanq huiqma arlawq. Aqyawf aqdui ha gharduq kakhof naeqlar-eu baqda mirnae aqdui ha laqkhaq shaer-eu arnan arlawq javlar-euq arlawq. Ok, aqmeq jeq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. Aqmeq laer bof naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Khawqseu tersar maqmuiq lawr khawf iqbax sar pyaeq maqde arlawq. Nar ghawqmya pov nar teugar lafkhoer bae ไลฟ์สด maqaer video maqaer ngar deuq shar teu nar maqya mawr arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar aqcuiv yawqha yawqha arlawq, nuima bae maqghaq ler nya arlawq. Nar saqdawr nya saqdawr yawmyaq nya ngaq gharduq arlawq. Nar teumirnae khawqseu tersar maqmuiq lawr khawf iqbax sar pyaeq ma arlawq. Aerkhawf Miqyaer jaceuq arlawq jeq bipyeuf ma de arlawq. Ok. Dawqshawq puq ma lawq, iqnyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma. Ok, dawqshar tiqbymr jav siq, iqnyir deuq lawq, dawqshar tiqbymr jav siq lawq, ngar laeqhmq-anr nae tiqkawv lof-aer lawq, jaceuq lar-eu laer dawqshar tiqbymr jav siq lawq. Dawqshar tiqbymr nar aqdui ha yagaq luf mae lawq, myavpov khawf lawq. Dawqshar tiqbymr nar aqdir uqduq tanq-eu laer aer-eu dawqshar pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan naeq-aer taf mae laf aernar, maqtaf-a lawq. Aerkhawf, 2023 lafkhoer bae, saqlor arjeq nae lawq, aqyawf aqkaq paw yurdov lef taef nar, aqdirma aernar taiq paw nae lawq, taiq paw nae narhaq lof-aer aerkhawf, saqlor arjeq nae aqkaq paw yurdov lef-awr nae lawq, parya narhaq parya gaq ngae tiqjawr nyir deuq ghaq par-eu lar nya. Nar teumirnae dawqcar tiqbymr nar, 2023 lafkhoer bae ngar ghaq yurgeuf-eu dawqcar pyeuf mae. Nar 2024-eu khof-eu bae anr ler ghae nga nae lawq. Nar jan ma dawqcar tiqbymr ghawqmya pov ghaq baq baq lar ngae, ghaq doer doer lar ngae tiqjawr dawqcar tiqbymr car ngae ghaq anr lar mae laer lawq. Aqdui ha bae khawf ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae aqdui ha dawqcar tiqbymr par narhaq lar nae tiqkawv lof-aer Miqyaer bardzeur ceuq lar ma de lawq. Aqdir uqduq tanq laer de lawq, dawqcar tiqbymr nar aqdir uqduq tanq. Shar ter sair naqyaer nuijeq-anr byaev yaf-awr nae, ngar taevlar-euq ma. Nawr, iqbax dzeur pyeuf ma de lawq nyir deuq. Tiqpov siq lawq. Yawjuq juq nya lawq nyir deuq lawq, nar teumirnae iqbax dzeur pyeuf ma lawq, tiqpov car siq lawq. Iqbax dzeur pyeuf ma lawq, ok, tiqpov siq de. Shar ter sair naqyaer nuijeq-anr byaev yaf-awr nae, ngar taevlar-euq ma. Nawr nuima tsaqni poer-awr nae geur jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqsher poer-eu jeq, nawr ngar nuima za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw-eu maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawgawr jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr yawhuiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq-eu ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqsher poer-eu jeq, nawr ngar nuima za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw-eu maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq Siqhuiq siqmanr ma Yeqsur. Aqmeq. Arlawq, aqnyir deuq arlawq, dawqshar teu bymr nar, ngar ghaq yurgeuf arlawq, dawqcar 2023 khof lafkhoer mae, ngar ghaq yurgeuf-eu dawqcar pyeuf mae. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf-eu gharduq khawf, ghaq yurgeuf-eu dawqcar pyeuf taef laer toer janr ma. Arlawq, aqdui ha ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur-anr bae ngaer lar nya. Aqnyir deuq arlawq, nanr nanr nae aqdui ha turlar ngae, uqshawq turlar ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr bae jeqhu naeq mawr paqghae gar nae arlawq, tafler turlar taf nar, naqgaq bae yur arlawq, maqngeur nar khawf yawqjeq yawq-anr bae noeqkeuv arlawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae ngaer lar nya. Nar teumirnae ngar iqbax sharpyaeq ma, Miqyaer-or, ngar bae iqbax pyaeqnaeq laf laer aer-eu dawqcar khawf pyeuf nya mae. Arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawmuiq muiq-aer dawqcar ardanq bae caev bae ya haw ngae tiqjawr, car tersar naq ngae, nuijeq-anr byaer yaf-awr nae laer arlawq, aqnyir deuq arlawq, nar taiq paw nar, taiq paw aer ngar jaeq, aqnyir deuq arlawq, taiq paw ghovshaw deuq nar, siqnya luf nga nae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dawqcar teu bymr arlawq, ghaq yurgeuf-eu dawqcar arlawq bipyeuf mawf nya. Arlawq, ghawqmya pov aqdui ha Miqyaer ngaer lar ngae tiqjawr, dawqcar teu bymr car-awr nae Miqyaer-anr bae ngaeqcawq-eu jeq bipyeuf mawf nya. Arlawq, Miqyaer-or laer lawr, ngar nawq-anr bae aqdirmar-aer uqduq tanq ma de laer lawr, ngar nawq ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf laer lawr. Nar Christmas naeq arlawq tsaqler mae laf aernar, maqtsaqler-a arlawq, aerkhawf maqtsaqler-a laer khawf arlawq, maqngeur-a arlawq, tsaq mae, arciv tsaq mae arlawq. Miqyaer aqdui ha gharduq arlawq, Christmas arlawq, Christmas yamq nar Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq arlawq daefle-euq lof-aer durni aqyawf iqbax pyaeq-eu gharduq daefle nga lawr, aqdui ha bae kakhof le-eu gharduq. Nar teumirnae dawqcar teu bymr khawf arciv cuiv arlawq, arciv cuiv taf mae de arlawq. Ok, nar deugar arlawq comment tiqpov geu-aq arlawq, ngaq-anr zawr-aer arlawq carnya mawfnya aqnyir saqlaq-awr jaer dawqcar teu bymr jaer arlawq. Awq, dawqcar teu bymr nar aerbar YouTube lafkhoer khawf Facebook lafkhoer khawf yurdav taq mae de arlawq, aqyawf arlawq teugar yurdav taq mae. Aqdirmar aernar, teugar pov-ir nya mae arlawq, maqngeur nar, saqlaq saqlaq ma deuq arlawq nawr tiq ghaq paq siqnya nar khawf Facebook bae arlawq ngaeqcawq nya mae de arlawq, dawqcar aqdir uqduq tanq laer kur-a de arlawq, aqdir uqduq tanq dawqcar teu bymr aqyawf-euq sanqbof arlawq khoer yamawf nya laer aernaeq nar aqyawf ha bifnaeq laf mae de arlawq. Ok, Aqmeq ครับ jae lawq, Aqmeq ท่าน jae lawq, ขอบคุณครับ arlawq, taqwan guiqlanq huiqma de arlawq. Aqmeq jae lawq, guiqlanq huiqma. Nar, jeq dar bof laf nga. Ghaq zalar mir-a de, aqnyir-awr jae, Aqmeq jae lawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Sharlaeq nar khawf iqbax shar pyaeq ma de arlawq, khawqseu arlawq, khawqseu tiqsar maqmuiq gar laer-aq, nuima keuvni arlawq, nuima nae shardov lef jeq pyeuf le arlawq. Nar teumirnae lafnyir taef-aer taq hawle laf arlawq, nuilaf khoer bae hawnaeq laf de arlawq, aqsur dawqcar khoer bymr aer mae lawq. Nuima arlawq, lafnyir pov taef maqhaw-a Miqyaer arlawq, lafkhoer povni haw-a arlawq. Teumirnae aqdui ha khawf lafkhoer yawkhaw jan nga nyir dawq arlawq, ngar khawf aer ma. Nawmyaq ghawqmya pov aqdui ha nar, shiqshaq piluf mir-aer lawq. Aerlawr tsawrhaq-anr bae haw tiq ghaq paq hawmawr nar, lafnyir taef-aer jeqhu haw paq ghae nya arlawq, nyir dawq lawq, ngar aer ma lawr, yawqha yawq dawr maqsiq lawr ngar nar, aerlawr mawrlar-eu jeq taef-aer jeqhu haw paq ghae nya. Aerkhawf aqdirmar nar, mawrlar-eu khoer nar, maqzif-a maqgmq-a arlawq, nar aqdir mar pyeuf jeq khawf maqngeur-a tiqpov nar arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nuima lafkhoer nae arlawq, Miqyaer haw lof-aer yawhaw nya nyir dawq arlawq, lafkhoer povni aqdir mar nar, aqdui ha tsawrhaqzaq lof-aer haw nar, aqdui ha jawr maqjawr gawr pyurshuir maqanr, yasiq tsawrganr ghawqmyani arlawq, yasiq tsawrganr maqanr nar, aqjox paq nga arpoeq maqbaw arlawq, arpoeq maqbaw tsawrhaq laer khawf maqhaw nya nyir dawq arlawq, pyurshuir maqanr nar, smrmuiq maqmuiq nar arlawq, arpoeq maqbaw laer khawf par haw siq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha mirtsaqzaq deuq laer haw lawr nar, aqdui ha ghawqshaq shaq nya ghae mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha-anr bae tov laer maqhaw naeqlaf, yawf lafkhoer keuvni haw-a arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha aqdui ha-anr bae gaqnaeq nya arlawq. Teu baqda mirnae aqdui ha Miqyaer aqdui ha-anr bae gaqnaeq laf lof-aer aqdui ha khawf tiq ghaq tirghaq yagaq nya nga lawr. Miqyaer aqdui ha-anr bae gaq-eu khoer aqdui ha geuf dar aqdui ha khawf tiq ghaq tirghaq gaq nya mae de arlawq, nyir dawq arlawq. Ok, Aqmeq jae lawq, Aqmeq jae lawq. Ok, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf de, aqnyir dawq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer dawqluf ma arlawq. Aqnymr saqsaq ler ngae guiqlanq sharcaw ma. Ircuf tiqpov dawr ni arlawq, nyir dawq arlawq. Ok, khawqbyanq gui nya arlawq. Ok, dawrmaer nymr tiq gharduq aqnyir dawq aqdui ha pardmq bae arcuiv haw-ir ma arlawq. Christmas garkawv khawf aqdui ha arcuiv ngaeqkeuv dzeur nar pardmq lafkhoer bae khawf arcuiv haw-ir ma nyir dawq arlawq. Aqdui ha aqpyar jav yaqdir ma-aer nar pardmq teu lafkhoer bae arlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jir jawrgeuf jir laer lawq. Aerkhawf ghawqmya deuq jav siq le arlawq, aqcawq nar yawqdmq yawqbi keuv jir mae. Aerkhawf ngaq nar teugar teudmq taef jawrluf ma arlawq, nyir dawq arlawq. Ok, aryamq maqbi smq-ir gharduq aqdui ha tiqjeq sair tiqjeq haw caf le ma nyir dawq arlawq. Teugar pandav ma de arlawq, teugar laftav pandav le ma. Aqdui ha khawf bi guirdzaw gharduq aer ma, tiqkawv laer guirdzaw ma. Arlawq, aqdui ha khaq sanqbof teu, khanqgmq aqkaq sanqbof teu khawf ya guirdzaw nya nga arlawq. Ni sawr paeq ba ngar dzaeq arlawq. Aqdui ha โทรศัพท์ lafmur zmq-eu arlawq, aqdui ha naqgaq lafmur zmq-eu maqaer arlawq, teugar tmq aqdui ha bof-eu khoer yawawq nga aqyuif deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aer nar, teu nar, computer lafkhoer bae arlawq, computer lafmur keuka โทรศัพท์ lafmur bae zmq nya-eu arlawq, sanqbof pyeuf mirnae arlawq, teumirnae aqdui ha sanqbof bof ngar dzaeq, โทรศัพท์ pawnae bof-eu, notebook pawnae bof-eu, computer pawnae bof ngar dzaeq tmq yawawq-a arlawq. Nar teumirnae, ni sawr paeq ba aqdui ha gharduq gardanr coeq taef laer doer jan ma. Nar teumirnae aqdui ha nymr tiqkawv lof-aer dzawgeuf gharduq tiqkawv laer guiqguiq ir ma. Aqyuif deuq arlawq, nymrcif nar, jawrdeuv 29 lafkhoer bae jawr-aq, aqyuif deuq arlawq, teu nar baqmaf-eu baqmur-eu garkawv, aqyuif deuq arlawq, gar aqgar gu-anr nae mr-eu garkawv, garkawv teukawv aqyuif deuq, aqdui ha yawqghaq navluf bae arlawq, yawmuiq nya, aqyuif deuq arlawq, garkawv teukawv yawmuiq nya. Aqjeq mirnae nga aer nar, ngaq ha gar mrcawq deuq aqyuif deuq arlawq, yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar mrcawq teu arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmyani jawr-a de arlawq. Lafkhoer paw jawr nar 12 ghaq jeq jawr-a. Aerkhawf, tiqjeq taef dzanr maqngeur mir-aer lawr. Yaerdawq khawqnymr bae zaq-anr cu taef maqngeur-a de arlawq, aqyuif deuq. Ghawqmya ghaq nar, yaerdawq khawqnymr laer aerkeuv nar zaq-anr cu-eu laer taef naeq mawf-eu paq arlawq. Aerkhawf aqdir aqmar-aer lafkhoer nar, yaerdawq khawqnymr teu tiqjeq taef mrluf maqngeur. Kalizaq armur khawf mrluf-a arlawq, aqyuif deuq arlawq. Kalizaq armur, kalizaq armur bae 29 pu nga, aqyuif deuq arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr bae cawqcaf-eu arlawq, yaerdawq khawqnymr bae cawqcaf-eu arlawq. Teumirnae kalizaq armur khawf pyeuf-a, yaerdawq khawqnymr teu. Nar zaq-anr cu khawf pyeuf-a. Zaq-anr cu taef maqngeur, yaerbof arlawq, yaerbof dzaw-eu jawrduq khawf pyeuf-a, aqyuif deuq arlawq. Nar, sharnoeq sher aqyuif deuq, zaq-anr cu khawf arlawq 100 ghaq dawqpae arlawq 70 ghaq dzaeqni jawr-a. Nar kalizaq armur lafkhoer khawf 29 pu arlawq, 29 pu ghawqmya ghaq jawr-a arlawq. Nar haeq lawr, Jarlif dzaw-eu, Jarlif dzaw-eu khawf aqyuif deuq arlawq khar tiq 200 ghaq dzaeq-a arlawq. Aqbyaer smr khof aer ma. Aqbyaer smr khof khawf 200 ghaq dzaeq-a arlawq. Nar aqyawf khof yawf arlawq, yawkhof navluf, yawsiq navluf tov-aer 200 ghaq dzaeqni tov-aer yatanq pu-a. Nar teugar lafkhoer jawr-eu yaerbof jawryaq khawf teumya ghaq jawr-a. Nar teu taef maqngeur, media lafkhoer arlawq, teugar aqdui ha hawluf-eu keuka lafmur naqgaq lafmur pawnae hawluf-eu video kharngeur jeq dawqcar car davlef-eu nar, aqbar arlawq kharngeur jeq, nymr guiqlanq dawq narhaq luf-eu arlawq, saqlaq arsanq maeqlar maqaer, saqlor maeqlar maqaer, teu khawf media garkawv nga aqyuif deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmyani ghawqmya dzerdzaq-anr bae yaerdawq khawqnymr bae mrluf-a. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya jeq mrluf baqda mirnae ghawqmya ghaq maqjawr law nar ghawqmyani maqmr nya nga aqyuif deuq arlawq. Ghawqmya ghaq yajawr nga. Aqjeq mirnae nga aernar, gar yawhuiq nar ngaeq-aer tsawrhaq loq nga aqyuif deuq arlawq. Ngaeq-aer gar mr-eu ngaeq-aer tsawrhaq ngaeq-aer loq nga. Yawawq-aer aqdui ha yarngae mr ir ngae bi noeqkeuv mawf mir-a. Yarngae mr ir ngae-aq tiqlav taef nar aqdui ha mr-euq arcuiv yawawq mya lawr arlawq, aqyuif deuq arlawq. Aerkhawf nyiq lav smq lav ngaq lav arlawq pyeuflar nar aqdui ha tsawrhaq ghawqmyani ya zmq maqngeur mya laq arlawq. Khoerlof-aer durni aqdui ha Miqyaer gar mr-eu teugar, yaerdawq khawqnymr teugar khawf baqmaf baqmur ya mr mae, ghawqmya ghaq ya mr mae. Nar baqmaf baqmur mr-eu baqda mirnae, ghawqmya ghaq mr-eu baqda mirnae, ciqtanq ciqtuv lar khawf jeq khawf jav aqyuif deuq arlawq. Aerkhawf ciqtanq ciqtuv lar ngae tiqjawr, ghoer gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu laer aer-eu arlawq teu dawq zmq nya nar, aqdui ha zakhof lar nga aqyuif deuq arlawq. Cawv ir navmaqtser arlawq, garkawv javlar-awr nae tiq ghaq ghawq ir ghae ir navmaqtser ghovkhof lar nga arlawq, cawqcawq taf nya lar nga arlawq aqyuif deuq. Teumirnae aqdui ha Kalizaq teu Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf arlawq, ghoer gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq laer aer-eu teu dawq aqdui ha Kalizaq bae maeqnaeq laf lof-a. Nar aqdui ha Kalizaq teu ghawqmya ghaq arlawq, aqdui ha teu dawq-awr bae mrnya ni gharduq ya laejae paq ghae mae arlawq aqyuif deuq arlawq. Aqgeu jeq laer bof laf nga. Sanqbof za mawf mir-a jeq arlawq. Sanqbof za mawf mir-a jeq. Sanqbof za mawf nar teugar yaerdawq khawqnymr laer kur-eu teugar anq-a de arlawq. Aryuif aqgeu gar jawr-euq maqsiq arlawq aqyuif deuq arlawq. Teugar yaerdawq khawqnymr bae oe-eu tsawrhaq siqnya lof nar teugar sanqbof lafkhoer, sanqbof lawr, khanqgmq aqkaq sanqbof teu anq-a arlawq. Teugar yaerdawq khawqnymr bae yaerlar nya mae de aryuif-eu arlawq. Cir faer arlawq, miqcuv laer jeq arlawq. Aqgar jawr-eu tsawrhaq maqsiq arlawq aqyuif-eu. สุขสันต์วันคริสต์มาส jeq lawq, สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas ทุกคน arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq aqyuif deuq arlawq, taqngae de jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae. Ok. Aqdui ha aryamq maqbi smq mir gharduq aqdui ha maeqhu paw par hawtsaf le marsiq aqyuif deuq arlawq. Jawrdeuv 29 lafkhoer, jawrdeuv 29 lafkhoer nar baqmaf-aer gaqgmq-awr gar yawhuiq mr-eu arlawq. Tawhmq arlawq, teu bala teu siq lafkhoer bae byacaevni mawrlar nya arlawq. Gar yawmyaq mirnae, gar yawmyaq mirnae awqti mr bae kaf nar teugar yawdawq khawqnymr aqda yawbui khawf janr, aqda yawbui-aer nga nar, aqda arnan lawr. Nar Christmas khawf janr, nar awqti mr bae kaf nar teugar Christmas yaq khawf janr nar, ya laeqhmq ma yawdawq lawr. Ya laeqhmq-a nar, laeqhmq-eu khoer maeqbawq maqbawq nae laeqhmq nae maqdov lar nya. Maeqbawq khawf yabawq-a, armyar pov armyar pov yabawq nae dovlar maqsiq. Nar teumirnae tsawrhaq arlawq maqgar gmr nae arlawq gar gmr nae maqmr law nar, pyeufler-eu aer-eu khoer yawshaq nya yawdawq arlawq. Nar teumirnae gar gmr mr-eu khoer yawmuiq nya arlawq. Aerkhawf nymrcif lafkhoer nar, aqdui haq sanqpaq Sawrluv hawr-eu Saqmeuqlav-euq garkawv lafkhoer bae jawrluf-a yawdawq arlawq. Teugar sanqbof maeqpyawq 114 lafkhoer teugar lawr. Aqdui haq sanqpaq Sawrluv hawr-eu Saqmeuqlav arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav-euq garkawv lafkhoer jawrluf-a. Tiq ghaq paq nar siqnya paq arlawq, yawawq aernar, sanqpaq Sawrluv nar sanqpaq pyeuflar-eu ardanq bae ghaq nga arlawq. Nar Saqmeuqlav teu nar Miqyaer gharduq ngaeqdan arlawq pyeuf ghaq pyeuf nga yawdawq. Nar ardanq bae ngae aqdirma-ir nar, Saqmeuqlav nar, jawr paq nga, Saqmeuqlav nar sanqpaq maqbi jawr mawf-a. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer sanqpaq pyeufluf-a. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar aqcawq-euq tsawrjeuq khawf nae sanqpaq jawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq maqjawr nga laer taef haw le arlawq. Nar teumirnae yawqha nar sar ngaq lawr, sar ngaq sanqpaq bijawr naeqlaf lawr, sanqpaq bijawr naeqlaf laer sar ngaq. Aerkhawf maqghae nya mirnae arlawq, Miqyaer nae arlawq tiq ghaq bi tserdov mae arlawq. Khoer nar sanqpaq Sawrluv mae arlawq, ardanq bae ghaq. อยากให้อธิษฐานเผื่อครอบครัวค่ะ และก็สามีที่อยู่ไต้หวันค่ะ jeq lawq. Guiqlanq maeqshar caw mawf nya jeq arlawq. Yawf-euq khaqdzerzaq arlawq, aryuif heu-aq-euq khaqdzerzaq hawr-eu yawf-euq yawfjir lafkhoer bae guiqlanq maeqshar caw mawf nya laer aer nga arlawq. Khawr nmr guiqlanq shar caw naeq ma de arlawq. Nar อธิษฐานเผื่อให้หน่อยค่ะ ไม่สบายค่ะ jeq lawq. Nar aryuif teughaq nar jawrsar maqdov nya jeq arlawq. Aqyawf gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar nmr guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Uqmyanr maqghae arlawq. Aryamq jir guiqlanq nga arlawq. 20 peu arlawq, 20 peu aer ghaq ni dzaeqlar nga arlawq. Nar nymr-aer shaqshaq ler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw naeq ma de arlawq. Guiqlanq huiqma bofdav naeqlaf-euq lawr. Ok, meupaw irtsaq ma arlawq. Teu garkawv nar, sanqpaq Sawrluv hawr-eu arlawq Saqmeuqlav-euq garkawv aqjox-aer arlawq, aqjox-aer gargmr nae mr-eu arlawq, aqjox-aer gar yawhuiq mr-eu teu gargmr-anr aqjox-aer gargmr nae mr la, aqjeq mr pyeuf la laer lawr. Nar hawdawq hmq mya jeq jav mya lawr. Aqdui ha maeqhu paw haw irtsaq ma arlawq. Ok, teugar tiqkawv lof gui ma nyir dawq arlawq. Teugar lafkhoer bae aqjeq laer aer nga aernar, Sawrluv hawr-eu Saqmeuqlav-euq garkawv-anr hawngae, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-anr dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq naeq-aer gar mrtaf nya-eu nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, teugar tiqnaeq naq ma arlawq. Yawawq-aer arlawq, teugar ya aernar, sanqpaq Sawrluv nar mirtsaq-euq gar mrzaq laer arlawq, teugar ciqcaev taq. Mirtsaq-euq gar mrzaq aqyawf sanqpaq pyeuf mirnae. Nar, Saqmeuqlav teu nar arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan Saqmeuqlav teughaq nar Miqyaer-euq gar mr ya arlawq, saflar paw mr-eu arlawq, gar mrzaq laer teu ciqcaev taq. Sanqpaq Sawrluv nar aqyawf nar dzoeqdzaq mirkhanq dzoeqdzaq mr mirnae lawr nar, Sawrlaqmoq jeq iqbax sar ma. Saqmeuqlav teu nar Miqyaer nae ngaeq-euq jeq-anr bae arlawq, sanqpaq Sawrluv bae aernaeq aernaeq-awr bimr nga arlawq, sheuqghanr sheuqbymr naeq nga arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha ciqcaev-euq khoer nar, sanqpaq Sawrluv teu-aq mirtsaq-euq gar mrzaq hawr-eu arlawq, Saqmeuqlav teu-aq Miqyaer-euq gar mrzaq, saflar paw gar mrzaq arlawq. Ok, maeqhu paw irtsaq ma. Maeqhu paw jawr-aer taq nga aernar, Saqmeuqlav guiqlanq saflar paw-euq gar mr-eu pirma pyeuf-awr, Sawrluv-aq mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq pyeuf taq-euq mae. Saqmeuqlav yawqha aqsur ghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-eu mirnae, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu Sawrluv-anr maqgov-aer, myavnav khawf maqnavni guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. Saqmeuqlav-anr dzawgeuf-eu jeq arlawq. Teu nar aqjeq laer taq nga aernar, aqsur aer lof-aer sanqpaq Sawrluv nar mirtsaq-euq gar mrzaq pyeuf nga arlawq. Nar mirtsaq-euq gar mrzaq aernar, dawrcoeni aernar pyurshuir jav-eu arlawq, myawqganq jav-eu arlawq, dzoeqdzaq mr-eu ghaq sanqpaq aqyuif geuf-awr nae uvlanr luf-eu ghaq arlawq. Nar sanqpaq jeq, nar Saqmeuqlav teughaq nar aqyawf nar Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuf nga. Teugar lafkhoer bae aertaq khoer nar, aqyawf nar sanqpaq Sawrluv-anr bae myav maqnav nga arlawq. Myav maqnav nga. Aqyawf Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq taq mirnae myav maqnav nga. Sanqpaq Sawrluv teu aqsur muiq muiq dzae-aer aqyuif yageuf nga laer kharngeur jeq-anr bae haw haw-aer arlawq, myav maqnav nga arlawq. Nar teumirnae Saqmeuqlav-anr dzawgeuf-eu jeq teumyav kawv jav nga ir dawq arlawq. Aqdui ha-awq ir ma. Saqmeuqlav-anr bae dzawgeuf-eu jeq khoer, ardanq bae jeq khoer nar aqgeu jeq nga aernar, tiqkawv laer guilar ma de arlawq. Guinya deuq tiqkawv laer guilar ma. Saqmeuqlav zifdan ni ghae-eu mirnae, Sawrluv-euq daefzir garkawv ngaeqpeuq mae. Sawrluv sanqpaq pyeuflar mae laer siqnya ngae, Saqmeuqlav maqdzuir-aer maqguv ni sheuqbymr-euq mae. Teunar Saqmeuqlav aqyawf zif-eu khoer aerkeuv taq nga. Maeqhu paw ircaf maqsiq. Nar Saqmeuqlav Sawrluv-anr ciqpoeq-awr yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq-anr ciqpoeq-awr yawzeu baw mae. Saqmeuqlav lafkhoer, Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf-anr maqngeur-eu Sawrluv-anr cantae ni ghaq bif-eu mae. Teunar aqbar mawrlar khoer nar, sanqpaq Sawrluv bae yawzeu baw-eu, sanqpaq Sawrluv bae yawzeu baw-eu, sanqpaq Sawrluv bae ciqpoeq naeq-eu, sanqpaq Sawrluv bae cantae-awq laer lawr. Saqmeuqlav-anr bae aqyawf bae cantae nav maqsher, aqyawf-anr bae aerdawq gaqler nav maqsher, sanqpaq Sawrluv bae khanqsaer bif-eu. Smr nar aqjeq aertaq nga aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Saqmeuqlav Sawrluv-anr tsaqtsov-awr cir saevdav naeq-awr nae bimr-euq mae. Miqyaer nae tsaqtsov nga, Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq khoer, tiqpawf-eu guima lawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Saqmeuqlav Sawrluv-anr tsaqtsov-awr cir saevdav naeq-eu-awr nae bimr-euq mae. Teu aqdui ha siqnya-eu lof-aer nyir deuq lawq, sanqpaq Sawrluv-anr bae tser ngae, sanqpaq Sawrluv-anr tser ngae, Saqmeuqlav nae cir saevdav naeq de. Aqdirma aernar Miqyaer nuima maqshaq, sanqpaq tiq ghaq bidov lar laer Miqyaer nuima maqshaq. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ardanqbae ngae nae, ardanqbae ngae nae aqcawq tsawrjeuq-anr bae maqsaef dzae dzer ni, aqcawq tsawrjeuq-anr bae parhaw geuf-ir-awr nae, sanqpaq jawr nga laer parhaw geuf-ir-awr nae, sanqpaq parsar nar teumirnae, sanqpaq ardanqbae ghaq Sawrluv nga nae Sawrluv dovlar nga lawq. Teumyav kawv lafkhoer teugar lafkhoer nar aqdui ha guiqguiq ir ma de, nyir deuq lawq, teugar guiqguiq ir ma, teumyav kawv jav tser kawv. Oe nar, Saqmeuqlav baqdanae aqcawq-euq gharduq gar mrni Sawrluv nuima anrlar-euq mae. Saqmeuqlav baqdanae Sawrluv yamr-eu jeq mrnya larni, Saqmeuqlav nae sheuqbymr sheuqghanr naeq-euq mae. Teugar lafkhoer bae byacaevni aertaq mae. Saqmeuqlav nae Sawrluv-anr bae sheuqghanr sheuqbymr naeq-euq ghaq. Nar ngaq nar, Sawrluv aqyawf nae za-euq lafsawq zmqni, Saqmeuqlav nae cawba naeq-euq mae. Sawrluv-anr Miqyaer kur-euq mae laer bisiq ni, Saqmeuqlav Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq bif-euq mae. Aqnyir deuq, aerlef nar, tiqjeq mawrlar khoer nar, ghawqmya ghaq aqnyir deuq aqdui ha Miqyaer-euq gar mr zaq aer ma. Ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar mr zaq, Miqyaer-euq gar mr zaq aer nga laer saqlaq pyeuf-eu ghaq taef aer geuf maqngeur arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq gar mr-eu tiqjeq dzaq maqngeur nae tiqjeq dzaq gar mrluf-eu aer gar aer keuv ma arlawq. Aqdui ha ghawqmya ghaq ghawqmya pov arlawq nyir deuq, aqyuif geuf-eu arlawq, mirtsaq paw arlawq, mirtsaq aerlef nar, siqsaeq jir paw gar mr zaq aer ma. Mirtsaq-euq gar mr zaq aer ma. Aqyuif geuf-eu ghaq-anr bae ghawqmya pov aqdui ha maqngaeq peuq mya lawr. Tsaq-eu jeq Miqyaer-euq garkawv maqngaeq peuq mya lawr, maqaer naeq peuq mya lawr nyir deuq. Nar, teugar lafkhoer bae aqdui ha Saqmeuqlav-anr bae dzawgeuf paq-ir-aq, sanqpaq Sawrluv teu aqyawf sanqpaq pyeuf-eu khawf, Saqmeuqlav teu aqyawf yawqhar yawqha siqduq-a. Siqduq mirnae, Saqmeuqlav bae maqguv arlawq, Sawrluv bae, sanqpaq Sawrluv bae maqguv ni aer paq-ir ghae jeq aqyawf ngaeq naeq-a arlawq. Mrlaeq lar ngae maqaer arlawq nar, aqgeu jeq yajanr la laer aqyawf ngaeq peuq-a arlawq. Nar teumirnae teu hmq aqdui ha dzawgeuf paq-ir ghae mir-a nar, yawqhar yawqha gharduq khawf aer ma. Ngar khawf, ngar dawq ngaeq-eu teu nar maqnya nya arlawq nar, aqcawq bae arlawq, aqcawq bae ngaeqnaeq-eu maqngeur nar khawf maqtsaq-eu jeq janr ngae tiqjawr ngaeqnaeq-eu aer khoer khawf ghawqmya pov ngaq gharduq shaq mir-a nyir deuq arlawq. Aerkhawf, ghoergaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer-eu khoerdawq-anr bae, teu dawq bae, teu dawq bae yamr dzaw nya. Tiqpov taef-aer maqmr nya nya nyir deuq arlawq. Maqmr dzaw taq nar maqmr nya nya. Ghawqmya pov ngaeqlar ngae nuima paer-eu lafkhoer ngaeq, ghawqmya pov ngaeqlar ngae nuima baw-eu lafkhoer ngaeq arlawq. Nar ghawqmya pov ngaeqlar ngae-eu yawshawr-eu arpov khawf baw arlawq, nar maqshawr-eu arpov khawf baw arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yangaeq-eu khoer ghoergaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer-eu khoer teu dawq bae, yawmuiq mae arlawq, yawghof shawr nae yangaeq taq nya. Aqdui ha aqyawf ha mrlaeq-eu jeq-anr bae hawmawr nae maqtoeqmaeq law nar, aqyawf nargawr pyeuf-eu gar nae arlawq, Nawr nargawr teu hmq pyeuf nga de laer maqaer naeq-awr nae aqyawf yawqha yawqha bi nar-awr bishir-eu geudmr nga arlawq. Teu baqda mirnae aqdui ha aqyawf-anr bae tiqtiv-aq aqyawf-anr bae saef-eu garkawv dov-aq siqnya siqnya-aer maqaer naeq-eu mirnae, siqnya siqnya-aer maqaer naeq-eu mirnae aqyawf narlar ngae, aqyawf arsaq ir ngae, aqdui ha khawf aqyawf-anr bae aqjox paq nga ghaq caw bif-eu gardmr nga lawr. Nar teu baqda mirnae aqdui ha kharngaeq nya-eu tiv-anr bae ya ngaeq nya nga. Ghawqmya pov, ngar nar teugar yaerdawq khawqnymr jawr mirnae, ghawqmya pov aqcawq naeq-aer arlawq cawqcawq-eu khoer khawf maqjav nga lawr. Aqcawq naeq-aer cawqcawq-aer khoer nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq lawr, lafnyir paw-eu aqcawq naeq-aer gar mr taf, arlawq bawleq deuq naeq-aer gar mr taf-aer khoer teu maqjav nya arlawq nar. Teumirnae teunav nar-aer arlawq teunav nar-aer aqjox paq nga teunav nar-aer puq hawr mawr haw jeq teugar teukawv nae teunav nar-aer maqjav nya arlawq ngaq gharduq aer ma. Aerkhawf maeqmyaq nar aqgar yamawr nga aernar, Jarlif dzawzaq deuq-anr bae ya ngaeq ngae arlawq Jarlif dzawzaq deuq aer nga laer-aq, ardov mirnae lawr, ardov mirnae arkov yawmyaq mirnae lawr, 26 jeq, arlawq 26 jeq nga lar 25, 26, arlawq maqngeur nar khawf 36 jeq laer jawr nga. Nar ngar nar 24 nga lawr. Nar ghawqmya pov aqdui ha aqyawf ha bae ya aer ngae tiqjawr arlawq, mrlaeq ngae tiqjawr ya toeqmaeq ngae tiqjawr khoerngae khoerngae pov mae arlawq ngaeqshaq-eu arlawq yawdoer shaq nya. Aerkhawf aqdui ha ya ngaeq nga arlawq maqtsaq mirnae ya ngaeq mae arlawq. Khoer gaq lafkhoer ni ya ngaeq nga arlawq nyiq dawq lawr aqyawf bi cawv ir maqngeur. Aerkhawf aqyawf teu hmq mr-eu baqda mirnae maqmuiq nga laer hawmawr-euq baqda mirnae aqdui ha ya cawba naeq nga lawr. Ok. Teugar bae bofdav naeqlaf nar อยากให้อธิษฐานเผื่อพี่น้องอาข่าด้วยค่ะ ไม่สบาย อ๋อ พี่น้อง iqbax ใช่ไหมวะ อยากให้อธิษฐานเผื่อน้องชาย jeq arlawq ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อเนาะ โอเค maeqpaw ircaf ma. Aqgeu kawv jawrluf-a teu ngaer mir hae arlawq. Awr, kof kawv, kof kawv, kof kawv tiqkawv nar, Sawrluv guirdeuv deuv ghaq-euq mirnae, sanqmeuqlav maqguv ir-euq uqtaf, myavnav nav-eu nuima tiqpawf-iq maqanr-a. Sanqpaq Sawrluv guirdeuv deuv ghaq-awr mrlaeq ngae, sanqmeuqlav maqguv ni, nuima khaqduq ni, Miqyaer-euq gar tiqbyan ni mr-euq mae arlawq. Sawrluv teu aqyuif deuq arlawq, aqyawf mrlaeq-eu ghawqmya pov jav nar, ardanqbae ngae danqbae yawmuiq mae. Aerkhawf arsaq saqlaer ngae-a arlawq, teu nar maqsaq muiq-a. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, aqyawf ghawqmya pov aqyawf mrpaq-iq maqghae gar nae arlawq, aqdir ma aernar, sanqmeuqlav teughaq mrpaq-iq ghae-eu gar arlawq, aqyawf khanqdzeur-awr nae aqyawf mr-eu baqda mirnae arlawq, nar teumirnae Miqyaer aqyawf-euq aryaq khoer arlawq gheu ka-ir laer aertaq arlawq. Nar teu ghawqmya pov aqyawf mrlaeq-eu jeq arlawq, sanqpaq Sawrluv mrlaeq-eu jeq jav ngae, nar sanqpaq Sawrluv guirdeuv deuv ghaq ngae maqaer, sanqmeuqlav teu guv ir laer maqnga de arlawq. Sanqpaq Sawrluv or aqcawq bae par deuv ghaq mirnae yawghae nga arlawq, yawkhav nga laer, or guv aqyawf guv ir maqnga. Aerkhawf sanqpaq Sawrluv-anr bae dawrcoeni arlawq ngaeq-eu arlawq laeq-eu jeq khoer hmq laef-a ngaeq naeq-a. Sanqmeuqlav teu aqyawf Miqyaer-euq dawqkhawq-anr bae arlawq, Miqyaer dawq bae arnavni arlawq gaq-awr nae arnavni cantaeq nga laer mawrlar aqbar pyeuf maqsiq arlawq nyiq dawq arlawq. Teu teugar teu bar teu tiqbar mae. Aqdui ha ghawqmya pov saqmya lawq. Aqdui ha-anr bae aqyuif geuf-awr nae arlawq, yawqjaq mrlof-eu ghaq-anr bae maqaer keuvni, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr cawq-aer-awq arlawq, yawqha cawq maqngeur nar khawf yawqha aqyuif nyi aer-awq. Aqyawf ha mrlaeq ngae aqdui ha ngaeq peuq mir-a laq arlawq, aqdui ha aernaeq peuq mir-a laq, garkawv dovlar garguv maqngeur nya laq arlawq. Aerkhawf maqtsaq-eu jeq nar aqdui ha ya ngaeq mae arlawq nyiq dawq. Garkawv javlar-eu khoer nar aqdui ha maeqhu paw khoer nar aqjox ghae nmr maqsiq lawr. Aerkhawf ngaeq-eu yamq tsaqlar nar ngaeq-eu artiv arlawq, ya ngaeq-eu khoer nar ya ngaeq mae arlawq, ya ngaeq mae. Maqngeur nar maqngaeq ni byaer nar khawf, aqsur aer lof-aer aqyawf-anr bae, aqyawf nargawr jav gar aqyawf pyawq-awr nae arlawq bishir gardov-a arlawq nyiq dawq lawr. Nar ghawqmya pov aqdui ha Miqyaer nae aer-eu dawq-anr bae narhaq ngae yagaq ngae, tiqpov aqnav jav de arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan Jarlif lafkhoer bae ghawqmya ghaq jawr-a. Sanqpaq deuq-anr maqaer, maqngeur nar khoerghaq heughaq-anr maqaer arlawq, maqtsaq-eu jeq Miqyaer panmaeq naeq-awr nae ya ngaeq naeq ir-eu artiv khawf jawr-a. Nar ngaeq naeq-eu baqda mirnae saef-eu garkawv keuvler khawf jawr-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khoertiv-anr bae arlawq yale keuv nya nya nyiq dawq. Aqdui ha khoertiv-anr bae Miqyaer bae anaeq-eu, Miqyaer bae taqnaeq-eu, Miqyaer bae aerdawq gaqler-eu khoer teutiv-anr bae yale keuv nya nya nyiq dawq lawr. Ok. Nar siqkawv tiqkawv, siqkawv tiqkawv teu nar, Sanqmeuqlav Sawrluv-anr maeqbawq bif-awr, aernoeq aerdur-eu dawq ngaeqnaeq-euq mae. Sanqmeuqlav yawbanq-awr yawbanq laer lafnoer toeq-awr, Sawrluv-anr maeqbawq yawkhav-aer bifnaeq-euq mae. Aqsur aer-eu lof-aer, Saqmeuqlav, arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan yawlaeq, arlawq, khoer toeqmaeq-aq Sanqpaq Sawrluv-anr sanqpaq pyeuf nga laer maqngaeq naeq laer toer maqaer-aq, aerkhawf aqyawf dawrcoeni, arlawq, toeqmaeq naeq-aq. Nar yaef nar, Sawrluv coq-ir-awr gar haw-awr, Sawrluv coq-ir gar haw-awr, Saqmeuqlav nuima nar-eu lafkhoer guiqlanq shar-euq mae. Sawrluv coq-ir ngae, Miqyaer naeq-aer Saqmeuqlav nuima cawv duidui-eu mae. Arlawq, teu arbar tiq bar pyeuf-a. Arlawq, Sanqpaq Sawrluv coq-ir ngae tiqjawr, Sawrluv, arlawq, Sanqpaq Sawrluv, Sanqpaq Sawrluv coq-ir ngae tiqjawr, Saqmeuqlav guiqlanq sharcaw-eu aryamq khoer arbar khoer tiqbar jav. Arlawq, ngoer ngoer-aer Miqyaer daq shar-eu, arlawq, aryamq bifsiq laer lawr nyir deuq, arlawq. Oke, ghoeq nar, Sawrluv mrbanq ngae, Saqmeuqlav dzoerler peuq-awr, maeqbawq yawmuiq-aer bif peuq-eu mae. Saqmeuqlav Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, dawqpae taq-awr, sharngae khawf, saqngae khawf, tiqbyan mr-eu mae. Arlawq, teu nar, teugar aertaq lof-aer, arlawq, Saqmeuqlav aqyawf saqngae sharngae khawf mae, arlawq, Miqyaer dawqpae taq lafkhoer mr-eu mae. Arlawq, navtser nar, Saqmeuqlav Sawrluv-anr noeqpoeq, arlawq, Saqmeuqlav Sawrluv-anr noeqpov noeqpar mr-awq laer aernaeq-eu guiqlanq saflar paw-eu aryaq jav mae. Saqmeuqlav Sawrluv-anr yawzeu baw-awr, safdawr ir paq-aer maqdzanr-aq, aerkhawf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqle-euq mae. Arlawq, teu ghawqmya pov aqdui ha-euq gar pyeuf mae de, aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha-euq gar pyeuf mae. Ghawqmya ghaq aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq-anr aqdui ha gaq law nar, aqyawf mrbanq mrlaeq lar ngae yangaeq-eu arpov laer jav. Arlawq, aerkhawf aqdui ha yangaeq ir ngae tiqjawr nuima nar-eu lafkhoer maqngeur lawr. Aerkhawf teudawq lafkhoer mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer-eu teudawq bae, dawqpae taq-awr nae yangaeq mae. Arlawq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ngaeq nga laf, maqngeur nar khawf nuima nar-eu lafkhoer iqbax taq-eu lafkhoer ngaeq nga laf laer, narhaq-eu ghaq khawf narhaq siqlar-eu de. Arlawq, nyir deuq, arlawq, nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha ghoer-eu gaq lafkhoer ngaeq-eu aer-eu teudawq bae, arlawq, yawmuiq muiq-aer yawghof shaw nae, arlawq, yawngaeq jawr nya. Arlawq, oke, arjeuq irtsaq ma nyir deuq, arlawq, aryamq jir geurlar nga. Ngaq kawv tiqkawv nar Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq, arlawq, gar mrtaf-eu nymr pov nar mawrlar-eu arbar khoer, arlawq, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq khoer aqjeq mrtaf nya la, mrtaf ngae aqjeq pyeuflar la laer aer-eu teugar bae mawrlar nyir deuq, arlawq, arbar teubar yawdoer muiq-eu arbar pyeuf-a. Aqjeq mirnae nga aernar, mirtsaq-euq gar mrzaq khawf Miqyaer-euq gar mrzaq bae lof-a. Nar Miqyaer-euq gar mrzaq teu khawf mirtsaq-euq gar mrzaq lof-a. Aqjeq mirnae dov-aer nga, aqjeq mirnae dov-aer nga aernar, teugar maeqhu paw hawr-ir ma. Tiq lafkhoer Miqyaer-euq gar mrzaq laer, arlawq, mawrlar-eu ghaq Saqmeuqlav mae. Mirtsaq-euq gar mrzaq laer mawrlar-eu ghaq Sawrluv mae. Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq tiqghaq tirghaq maqghov shaw nya, arlawq, maqghov shaw nya, arlawq, tiqghaq tirghaq maqghov shaw nya aryamq ghawqjav nga. Ghawqmya pov, arlawq, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq, aqyawf hawkhaeq khoer maqtsaq mirnae, hawmawr-eu khoer maqtsaq mirnae, ghawqmya pov, arlawq, maqghov shaw nya aryamq jav nga. Nar nyiq nar, Miqyaer-euq gar mrzaq yawqhar yawqha yalav zif-eu mae. Mirtsaq-euq gar mrzaq aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr nya-eu mae. Miqyaer-euq gar mrzaq maqzif-eu mirnae, aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf naeq nya. Miqyaer-euq gar mrzaq yawqhar yawqha yalav zif-a. Aqsur arbar mawrlar-eu sanqpaq Sawrluv teu aqyawf khanqsaer za-awr aqyawf kharngeur jeq za-awr nae, aerkhawf Sawrluv, Saqmeuqlav teu sanqpaq Sawrluv bae myav maqnav, myav maqnav, yawqhar yawqha yazif-a, yawqhar yawqha tiqtiv yawzif khoer yalav zif-a. Nar mirtsaq-euq gar mrzaq teu khawf, aryaq uqmov khoer yawmuiq yajawr-a. Aqdui ha mawrlar-eu arbar, sanqpaq Sawrluv hawr-eu Saqmeuqlav aqyawfnyaf, gar, Saqmeuqlav mrpaq-ir-eu gar, sanqpaq Sawrluv aqyawf aryaq uqmov maqjawr nae aqyawf mrdan ir-a, maqdawq coer nae aqyawf lawrsaer nan, Miqyaer bae lawrsaer dan ir-a. Teu nar aqyawf-euq gar maqngeur gar nae lawr. Teumirnae mirtsaq-euq gar mrzaq khawf aryaq uqmov yajawr nya nga. Nar Miqyaer-euq gar mrzaq khawf yawqhar yawqha nuima khoer yalav zif nya nya. Nar smr nar, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq-euq pyur hawr-eu baoq jav, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq-euq pyur hawr-eu baoq jav gar maerjuir juir-eu mae. Mirtsaq-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar mrzaq-euq gar hawr-eu aryamq jav gar maerjuir juir-eu mae. Tiq ghaq tirghaq maerjuir maqjuir myav maqnavni gar gm-awr mrcawq lof-aer mrtaf-eu tsaq mae. Yawawf-aer aernar, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr mirtsaq-euq gar mrzaq teu tiq ghaq tirghaq mr nga. Miqyaer-euq gar mrzaq nar mirtsaq-euq gar mrzaq bae myavnav maerjuir-eu jeq jeur nga aernar, aqyawf pyurshuir jav nga laer lawr. Pyurshuir jav nga laer nar, mirtsaq-euq gar mrzaq teu nar, Miqyaer gar mrzaq teu-aq, gar hawr aryamq jav nga lawr. Aqyawf mrlof khoer jav nga laer lawr. Tiq ghaq tirghaq hawmawr nae, tiq ghaq tirghaq maerjuir juir nga. Aerkhawf teugar ghaq bifnaeq laf-eu teudawq yawdoer meuq nya. Tiq ghaq tirghaq maqciqcaev ni tiq ghaq tirghaq gm-awr mrkhar-eu laer aer-eu teudawq bae lawr. Aqjeq mirnae dawr-ir nga nar, aqyuif dawq, Miqyaer gar mrzaq teu dawrcoeni aerle nar, pyur lof-a de, pyur lof-a, pyurshuir lof-a, shuir nmr maqaer keuv lawr, aerkhawf pyur lof-a. Aqjeq mirnae dawr-ir nga nar, ghawqmya pov Miqyaer-euq gar mr-eu ghawqmya gar lawr, khoergar khoergar ir ngae tiqjawr, mirtsaq-euq gar mrzaq mr-eu lawr, nae mr-eu pyur teu lof-a. Aqyawf ha nae maqbif naeqlaf nmr nar, maeqhu paw gar mr if-eu aer khoer khawf yawshaq lawr, gar ngaeq mr huiq nar, ngaeq pyur lawr, ngaeq ya zmq maqsiq lawr. Nar teumirnae, gar gm nae mr-eu aqbar teu yawdoer meuq aqbar pyeuf-a. Oke, hawkawr ma ir ma. Yaeqkawv jav nga lawr, oekawv tiqkawv. Oekawv tiqkawv teu nar, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq bi gm larni, noeqtmq-eu arpyar ya lavhuiq-eu mae. Mirtsaq-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar mrzaq-anr cawba nyani, nuima nuijer jerlov ni ya lav jer-eu mae. Tiq ghaq arpyar jav-awr tiq ghaq pyur jav-eu gar gm-awr mrnya nar, arnavni meuq-eu nga lawr. Yawawf-aer aernar, Miqyaer-euq gar mrzaq arpyar jav lawr nar, mirtsaq-euq gar mrzaq pyur jav lawr. Aqyawfnyaf gar gm-aer mr nar, yawdaer irganr nya-eu aqbar pyeuf-a, irkhaq nya-eu aqbar pyeuf-a laer, yawawf-aer aernar dawr mawrlar-eu aqbar pyeuf-a lawr. Teumirnae, mirtsaq-euq gar mrzaq khawf nuijer ya jer-a lawr, nuijer ya jer-a. Miqyaer gar mrzaq bae nuijer ya jer naeq nya lawr. Nar, Miqyaer-euq gar mrzaq khawf ya cawq gm nya nga lawr, mirtsaq-euq gar mrzaq bae lawr nyir deuq lawr. Oke, nar, ngaq nar, Miqyaer-euq gar mrzaq tiqjeqpaq noeqcaev ngae, mirtsaq-euq gar mrzaq khawf yawsanr lof-aer caw mr larni, caw mr larni, nuinoeq nuidur biflaf gar hageuf-awq. Mirtsaq-euq gar mrzaq aryamq za-awr pyur zmq-eu, Miqyaer-euq gar mrzaq maeqbawq hageuf-awq. Yawqha jav-eu jeq tiq ghaq tirghaq bif-awr mr nar, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar mae. Mawrlar aqbar sheuq-aer lof-aer lawr, tiq ghaq tirghaq cawqgm nar lawr, Miqyaer-euq gar mrzaq maeqbawq bif gar lawr, mirtsaq-euq gar mrzaq teu lawr hageuf-awr nae cantae nga lawr nyir deuq lawr, tiq ghaq tirghaq cawqgm. Oke, khof nar, Miqyaer-euq gar mrzaq mirtsaq-euq gar mrzaq-anr Miqyaer-euq gar bimr-awq. Mirtsaq-euq gar mrzaq Miqyaer-euq gar mrzaq-eu gharduq guiqlanq saflar paw-eu lafsawq zmq-awq. Kalizaq armur mawrdo-euq arsaer deuq-anr dur-awr, arsaer ghawqmya jeq tiq ghaq tiqdanr coeq-eu mirnae, yawqha nae za-euq lafsawq yawqha zmq-eu tsaq mae. Yawf-aer aernar, Miqyaer gar mrzaq maqaer, mirtsaq-euq gar mrzaq maqaer, yawqha-euq lafsawq yawqha jav khoer yawmuiq zmq-a nyir deuq lawr. Miqyaer-euq lafkhoer bae aqdui ha arsaer tiq saer taef pyeuf-a lawr. Nawr aqlaf maqsiq lawr, ngar aqkuir maqsiq lawr, nawr narmaer banq maqsiq, ngar naqbawr pyeuf maqsiq. Aerkhawf aqjox ghae lawrkhawf aqdui ha Miqyaer-euq arsaer lawr tiq saer pyeuf mirnae gm lafkhoer yamr nga lawr. Nar, siq nar Miqyaer-euq gar mrzaq nuima nyir, Miqyaer-euq gar mrzaq nuima nyir-awr yawteq nya laer noeq-eu mirnae, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. Mirtsaq-euq gar mrzaq yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, yawmuiq-aer maqsaq nya. Tiq ghaq nuima maqzif ngae, tiq ghaq yawqha-euq nuinoeq nuima taef-aer geuf nar, yawpyav yawsav-aer ghae ir-eu mae. Teumirnae mawrlar-eu aqbar khoer Miqyaer-euq gar mrzaq deuq nar aqyawf ha nuinyir nyir-eu nga jeq. Nuinyir nyir-eu khoer aqbar mawrlar nga. Teq nya laer lawr. Aerkhawf, mirtsaq-euq gar mrzaq teu nar aqyawf jav-eu mirnae, mawrlar-eu jeq khoer jav-eu mirnae nuima huiq nga laer nga. Teumirnae Tiq ghaq tirghaq-euq nuinoeq arlawq, tiq ghaq tirghaq-euq yawqha yawqha nuinoeq nuima geuf nar yawpyav yawsar ghae nga laer lawq. Teu baqda mirnae, tiq ghaq tirghaq arlawq ya lavpoeq arlawq, tiq ghaq tirghaq ya cawba naeq nga arlawq. Nar yaef nar, Miqyaer heugar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq geufmawf dzoeqdzaq-eu, iqbax tser ma. Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq geufmawf dzaeqdzaeq-eu nuima tmq jawvni ghae-eu jeq bifnya-eu mae. Mirtsaq-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar mrzaq geufmawf dzaeqdzaeq-eu pyur bifnya-eu mae. Arlawq, teugar mawrlar-eu tiq ghaq tirghaq bifnya-eu arbar nga. Arlawq, Miqyaer gar mrzaq nar nuima-anr bae saflar lafkhoer bae loq-eu arlawq, tmq jawvni bifnya nga. Aerkhawf mirtsaq-euq gar mrzaq nar, Miqyaer gar mrzaq-anr bae loq-eu lafnyir paw siqjir paw loq-eu khoer bifnya nga. Arlawq, teu mawrlar-eu arbar pyeuf-a, yawdoer meuq-eu arbar arlawq. Iqbax sarpyaeq maqde arlawq, nyir deuq arlawq, guilaeq gui aqgeu ngeur nar aqjeq mirnae nga aernar, aqdirma nar ngar pyawq khaq ya khaq arlawq, nyir deuq lar saeqtav arlawq, miqnui khoer yawnymr aqcuiv nymr nya arlawq, nar teugar sanqbof teu yawtir nya arlawq, nar teumirnae iqbax sarpyaeq maqde arlawq. Ok. Nymrcif aryamq lafkhoer nar teugar nae naq ma arlawq, nyir deuq arlawq, nymr aqnyir saqlaq ma ardeuv aqyawf oe gar aqdui ha arlawq, aqyawf-anr bae aqyawf nae cawqcawq nae arlawq, aqyawf ghaq bif gar bi narhaq geufmawf mir-a arlawq, nyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif lafkhoer nar aryamq teugar bae arlawq, arsaq saq ma arlawq. Teumirnae guiqlanq sharcaw gar anr-ir ma arlawq, guiqlanq sharcaw ghaq nar nymr maqdui ha arsaq saq-eu ir-awr nae arlawq, aqnyir saqlaq ma ardeuv ghaq bif lar gar narhaq kaq-eu arlawq. Ok. Ardanq bae kawv arlawq, teugar nyiq kawv jav nga laer aer nga lawq, nyir deuq arlawq, nyiq kawv. Ardanq bae kawv nar aryuif teughaq arlawq, aryuif teughaq aqyawf aqjeq laer boflaf nga aernar, อยากให้อธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็สามีที่อยู่ไต้หวันค่ะ jaer lawq. Aqyawf nar, aqyawf-euq khaqdzerzaq arlawq, Taiwan aqcawq meuq-anr jawr nae gar mr gar hawr-eu aqyawf yawqjir gharduq arlawq, nar aqdirma aernar aqyawf aqnyir gharduq laer khawf aertaq arlawq, aqyawf aqnyir jawrshar maqdov nga laer lawq, aqyawf aqnyir gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq laer aertaq arlawq, teugar lafkhoer bae. Teumirnae aqyawf-euq gharduq nar aqyawf khaqdzerzaq, aqyawf yawqjir hawr-eu aqyawf aqnyir laer aernya nga lawr, aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr. Nar aryuif teughaq nar, อธิษฐานเผื่อให้หน่อยค่ะ ไม่สบาย jaer lawr, aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq, aqyawf jawrshar maqdov nya laer aer nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teu nyiq kawv gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, tiq ghaq paq nav gharduq teugar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr bae arlawq, yawqha nar-eu jeq jav nar khawf, yawqha nar-eu tsanr bae bi toeqciv mawf mir-a arlawq, bi toeqtaq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq kakhof lar-eu teu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu teu, aqyawf nar dan taq arlawq, aqyawf nar-eu gawr-eu teu ghaqler ni aqyawf baoq bifnaeq taq. Teumirnae nawr maqaer ngar maqaer Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq shardawq, ngaq-euq guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf-a. Miqyaer aer-eu arlawq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq baoq pyeuf-a. Nar aqdui ha Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur taf nar tsawrshawr pyeuflar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar. Teumirnae tiq ghaq tirghaq-euq guiqlanq shardawq khoer baoq maqanr nga laer maqnoeq khmq ma. Nawq-euq guiqlanq shardawq khoer baoq anr mae, nawq-euq guiqlanq shardawq khoer baoq anr mae laer aqdui ha yadzan-aq, aqjeq mirnae Miqyaer nae aernaeq taq-euq dawq jav-eu mirnae aqdui ha khoer ya hageuf nya arlawq. Teumirnae nymr aryamq lafkhoer yawqha-euq nar-eu tsanr bae arlawq, aqlaf bafdav-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw kar-eu laer arlawq, kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Ok, guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, hae guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq ha-anr bae gaqnaeq laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ngaq ha gharduq nawr bi kakhof naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq bae noeqmuiq mir-a, nawq bae guiqlanq huiq ma. Yawshawr saflar-or, nawq bae ghoe ma. Ngaq ha Sanqpaq Yeqsur nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr bae ngaq ha hageuf-awr nae ngaq ha teunae maqtser ghovshaw nyani yawshawr saflar-or, nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq aqyawf maeqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, hae nymrcif gharduq khawf Miqyaer-or, nar-eu gawr-eu tsawrhaq gharduq Miqyaer-or noeqkeuv nya. Teugar hawluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf nar-eu tsanr bae yawshawr saflar nawr gar mr naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Nar-eu gawr-eu nuima nar laqkhaq maqshar nuisar maqza, maeq-euq lafnyir paw narluf-eu aqkuir pawceuq, aqlaf aqgeu gar maqaer, sarguq aqgeu gar maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nawr taef mae lavsav nya-eu, nawr taef mae teugar hawluf-eu yawqghaq navluf bae aqpyar jav-eu, nawr aqpyar jav-eu lof-aer Miqyaer-or, nawr aqpyar bibyan lar naeqlaf. Aqyawf ha-eu daefzir-anr gharduq bae aqpyar bibyan ler naeqlaf siq. Miqyaer-or, aqcawq nae haw tiq-eu nyir nga, aqcawq nae haw tiq-eu duidui-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer-or, nawq nae bif-eu aqpyar khoer-anr bae irkeuv ngae tiqjawr aqyawf ha ya zanqler taef-a. Nawr yawdoer nyir-eu tsawrhaq bae zmq mae. Miqyaer-or, teumirnae narluf-eu gawrluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or, hae teu taef maqngeur, aqyuif teughaq gharduq khawf Miqyaer-or noeqkeuv mir-a. Aqyawf heu aqnyir jawrshar maqdov-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq khawf cawq meuq jawr, Aqyawf-euq yawqjir gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, nawq-euq aqpyar aqyawf ha-eu yawqjir-anr lafkhoer bae kof shuif lafkhoer bae Miqyaer-or, aqyawf ha bae bi hawmawr naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, aqyawf yawqjir lafkhoer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu yawqjir, nawq-euq gaq-eu lafkhoer daefluf-eu yawqjir bipyeuf lawq. Aqcawq hawmawr ngae tiqjawr-or, yawqjir teu hmq-aq, arnavni muiq-eu yawqjir-a jeq, arnavni lmr-eu yawqjir-a jeq laer aqyawf ha bizanq le lawq. Miqyaer-or hae, aqyuif teughaq-euq khaqdzerzaq aqcawq meuq-anr jawr nae gar mrluf gar, Miqyaer-or, nawr khawf aqyawf-anr bae hawsav-awr nae aqyawf-euq mrnya tiv-anr, nawq-euq gar mrnya tiv-anr bae toeqmaeq naeq siq lawq. Miqyaer-or hae, nawr-eu aqlaf anaeq ma hawr-eu, aqyuif teughaq gharduq Miqyaer-or, aqyawf jawrshar maqdov gar nawr aqyawf-anr bae ghawqshaq gaq-eu naeqlaf lafkhoer, aqyawf-anr bae toeqciv naeqlaf siq. Miqyaer-or, aqyawf nar-eu baqda mirnae ghawqmya pov laqkhaq maqsher nya, nuisar maqza nya, lafnyir paw nar-eu baqda mirnae. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr guiqlanq saflar paw lafkhoer bae aqyawf-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq khoer aqjox-aer lavsav nya paq nga laer par maeqlanq naeqlaf siq. Lafnyir paw ciqtanq ciqtuv lar jeq jav khawf, lafkhoer paw laqkhaq caer-eu jeq khoer maqbi khoeqgeuf ni, aqjox-aer janrlaq laer yawshawr saflar-awr nawr par maeqlanq naeqlaf siq lawq. Teughaq taef maqngeur-eu teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha ya yufkhav ler-awr nae yaqnaq yaqnaq ngae tiqjawr, nawr ngaq ha-anr bae ghaqnaq binaeq laf siq. Nawq lafkhoer ghaqnaq zani ngaq ha-anr bae binaeq laf siq lawq. Miqyaer-or, nymrcif gharduq khawf ngaq ha nae kharya dzawgeuf-eu jeq khoer yawshawr saflar-awr nawr par maeqlanq naeq siq lawq. Aqyawf yamq lawq, aqyawf pov aqyawf aryamq keuvlar ngae tiqjawr nawr par aernoeq naeq laf siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqlawq, aqlawq nyir dawq aqlawq guiqlanq huiqma. Aqlawq tiqkawv lof-aer danqbae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer dzawr nae cawcaw taf naeqlaf-awr nae aqlawq dawq ngaeqcawq naeqlaf. Aqlawq guiqlanq shar cawq jeq khawf bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqlawq ngaeqlaeq-eu tmr laeq jeq jav nar khawf iqbax sharpyaeq ma nyir dawq. Aqlawq maeqhu paw aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer cawq par cawq taf iq khar-eu laer khawf kur cawq jeq pyeuf ma de. Aqlawq dawrma nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma. Aqlawq yawqha lof bae Miqyaer bosav de. Aqlawq. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mirtsaqzaq bitsaq bidzoer, Miqyaer-anr bi tafle-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar-awr, ghaqkhaer deuq nae jaceuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle, tsawrhaq dawqtawv-anr tsafgar. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yeqsur-anr ghaqkhaer jaceuq, aqyawf aqdui Sanqpaq mae. Aqyamq aqdui tsaq ngaejawr, mirkhoertav aqyawf zale, Miqyaer zaqnanq pyeufle mae. Aqdui yawr-anr jaceuq ma. Yeqsur Ermaqnoeqlav ghaq aqdui nae jawrle-eu mae. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Binoeq sar ghaq aqyawf mae, tsaq-awr dawr-eu yawshaef mae. Aqmyan daef-eu jeq yurle, yawr lafkhoer yawshaef byaqlaf, yawkhanr saer-anr taqya-awr, aqdui puvni daefle mae. Aqdui tsawrsheuq pyeuflar ni, mirkhoertav yawdaef le mae. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Pawdzer dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Pawdzer dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Pawdzer dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawmar yawqnan lof naeq-aer yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya daef arlawr. Merry Christmas laer khawf ni heulof-aer dawqcawq puq ma arlawr. Yawqha navluf Christmas aryamq lafkhoer laqkhaq caer jawrmuiq jawrsar dov-eu jeq keuvluf-ur arlawr. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar noeqkeuv aryamq pyeuf-eu mae. Hawr nae iqnan ngar dzaeq arlawr. Tiqjeq nar, yaerbof lafkhoer nmr-aq teunav nar laer lufyan nmr maqboftaq. Aerkhawf ni aqdui ha nar 25 nan nga nan, Christmas, วันคริสต์มาสโลก laer teulof-aer nga lawr lawr, teulof-aer yamq taq dov taq mirnae, arlawr, nymrcif พอดีเป๊ะ laer par tsaqlar nga arlawr, ngaq-euq รายการ baenae. Teumirnae-euq yawqha navluf baenae arlawr Merry Christmas laer heulof-aer dawqcawq puq ma de arlawr. Aqdui ha heu aryamq lawnmr-aq yawqha navluf ตื่นเต้น nuima caer tanqtanq-eu aryamq pyeuf nga arlawr. Aqjeq mirnae nar yawqgar navluf Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar noeqkeuv-eu yawbuiq hawqloe ma janrhuiq maqaer, arhuiq ni janrhuiq ni yawqha gar nae ir nga lawr arlawr. Hawr nae aergar laqkhaq yawcaer nya dzeurlaf-eu yamq lafkhoer, heugar baenae khawf ni Christmas janr maqlawr arlawr. Nar ghawqmya ghaq naeq-aer yamawr dzoer ma nar laqkhaq caer nya arlawr. Yawqha navluf รายการ haqlo janr gar hawluf ma de laer lawr, ghawqmya ghaq aernaeq laf mae nar. Teumirnae-euq heu ngaq ha laqkhaq caer mya arlawr nar yawqha navluf haw haw-aer cantae naeqlaf-eu mirnae lawr. Nar teumirnae yaqnyir deuq khawf ni aer ma, heu ngae yamq lafkhoer yawqgar yawq nawr-aq janr nga. Arni myaqmyaq ni yaerdawq khawqnymr tsoftsaf taq-eu deuq nawr-aq, tiqgar navnmr janr ir law maqsiq-awr yawqha taef-awr. Aerkhawf ni heugar deuq-anr bae janr-euq law ma aer ma ngaq ha. Teumirnae-euq teunar maqtsaq gar dur nga-awr. Teumirnae aqdui ha jir ni-euq janrle dzeur khawf ni-a ngir janr nar yawmuiq taef-a arlawr. Yawqha Kalizaq mur tiqdeuq nar maqoe keuv nya-euq jawr beu lawr arlawr. Nar teumirnae-euq heugar dzeurlaf ngae, byawq khawf byawq mya arlawr. Nyiq pov tiqpov taef-a siq arlawr. Christmas yawbui laqkhaq caer-eu garkawv tsafgaq ir ma laer aer-eu garkawv uqdzan arlawr. Nar teumirnae-euq laqkhaq yawcaer nya. Or, ghawqmya khof nga de teu de arlawr maqya janr lawr nga. Pawq siq janr ngae ardanq bae pov janr nga khoer nga yaerdawq khawqnymr bae danqbae nae siqnya lar-euq ardanq bae pov ma khoer arlawr. Nar teumirnae laqkhaq caer nya. Heu aryamq lafkhoer teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awq ni tiqgar nar aqgeu ngae janr lawr maqsiq arlawr. Ngamaf haeqgar bisiq bigaq mawf nar jir bofdav laf nya taef-a. Ngamaf-euq Kalizaq armur-anr bae nae heu ngae nan janr ma laer lawr. Maqngeur nar tiqgar nar janr ghaq dzeur-euq lawr maqsiq arlawr. Aerkhawf ni bisiq bigaq davlaf nya mae de ngar khawf ni toeqdaf-awr nae laer tiqpov parbi haw ma arlawr. Aqgeu ngae aqgeu deuq bae janr nga heu laer lawr. Dawqpae jawr deuq ler-anr nae cawqcawq taf ler nya paq-aer yawbui teubui-anr bae nae aer ma Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar noeqkeuv yawbui arlawr. Nar teumirnae-euq bofdav laf nya taef nawmaf-euq gar aqgeu ngae janr-a laer lawr. Tiqdeuq-aq nar nymr nymq-aer-euq khofshuif lof-eu nymr bae nae lawr. Mir-anr bae nae laer aer nga. 30 arsaq saq ir ngae nan khofshuif naeq-aer tiqkawv lof-aer lof mae lawr arlawr. Ghawqmya ghaq tov janr jeq-a. Nar teumirnae aerkhawf aqgeu ngae janr lawr hawkhav ngir arlawr. Heu ngae yamq-anr bae yaerbof lafkhoer nar canqgav yamq-anr laer taqmir-aer heu ngae canqgav yamq nga arlawr. Teumirnae heu ngae yamq-anr bae nae laer teulof-aer aer-eu geuf nga. Arlawr yaqnyir deuq-or laqkhaq yacaer nya de arlawr. Heu ngae yamq lafkhoer yawqha navluf tiqpov Merry Christmas laer tiqpov paq-aer naeq ma arlawr. Nymr iqnan saqlaq daqlar dawqcar carlar nga lawr arlawr. Ngar jir ni dawqcar tiqbymr car-eu laer laeqhmq taq-euq lawr ma aer ma. Aqyawf jir guitar mur nae car nga nar, วันที่ 25 พอดี mirnae ngar jir ni-euq dawqcar tiqbymr car ghuf mar-aer laer tov janrnoeq ma lawr. Aqmyan myan ngae guitar maqmuiq khawf myanlar-euq mya arlawr nar, ghawqmya ghaq noeq jeq mae ngar guitar yawmuiq nya laer lawr. Maqngeur yaqnyir deuq de arlawr. Yawqjawr nav laer maqnyaef taeq-eu mirnae lafnoer jir nyaef nar nya arlawr. Nyaef nar nya-eu siqbaq arcuiv muiqdzaw-euq khoer parlav nar sawq mya arlawr. Aqkar nurba ya narhaq nga. Ok, nar-aer khawf ni ngar dawqcar uqshoe heubymr tiqpov parbi narhaq mawf nya siq. Uqcif yawshawr arlawr. Nar teumirnae dawqcar lawrbymr nar, ngaq ha heugar bae gar mr danq baebae lar ngae car-eu dawqcar pyeuf nga nar, teunav maqtser arcuiv lavmuiq nya lawnmr arnavmuiq paq dur nya-awr, uqcif yawshawr cardawq baenae anr mae de-eu dawqcar lawrbymr. Teumirnae tiqpov par narhaq mawf mya siq. Baqsar pyaeq ma garhu maqngeur nga. shawr, muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Ok, dawqcar heubymr arlawq. Bofdov ghawqnawr-aq sawr nae bofdov maqsiq mya taq arlawr. Aerkhawf yawqcar nya dawqca lawqbymr nar ngar ngaq-anr jir ni zawr duima-aer zale nya arlawr. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq arlawr, tsaqlar ngae kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr bae daefle-euq mae laer lawr. Nar teumirnae-eu aqdirhaq dawqcar lawqbymr, dawqcar lawqbymr taef-aer maqngeur-awq aer ma. Aerkhawf ni nymrcif dawqcar lawqbymr bae ngaeq keuvluf mirnae aer ma. Dawqcar-anr bae narhaq ngae, dawqtsuif-anr bae ya narhaq ngae lawr. Aqkaq, aqkaq laer taef, aqdirhaq aqkaq bymr tov-aer ma-awr, dawqcar damq ler ngae lor, dawqcar car ngae lor lawr. เวที bae ha car ngae dawq tiqdawq ngae, tsawrhaq kawqsur tersar maqmuiq nga laer-aq, dawqtsuif bae narhaq naeqlaf de laer lawr, dawq tiqjeq ngaeq mae lawr. Dawqcar lawqbymr dir dawqtsuif bae narhaq-awr sher arlawr. Zawr duima-aer dawqcar muiq-eu dawqcar pyeuf nya arlawr. Teumirnae uqcif yawshawr ngae muiq-eu aryamq tsaqlar ngae kakhof-eu ghaq mirtsaq khoertav daefle nga. Iqnan arkhof arkhof-anr nae ya aer-eu ngeur nar-aq, 2023 khof nga lawr. Aqdirhaq 2023 teu aer ma, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar nae gui-eu nga arlawr. Teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe khoer-aq, dzeurlaf ngae 2000 dzaeq-eu khof arlawr, aqyawf daef yaf-euq nga, mirtsaq khoertav oe dzeur-euq nga arlawr. Aerkhawf ni aqdirhaq ghawqmya ghaq aer ma, aqdui-euq Miqyaer aqdui Yeqsur narhaq-anr ngae, aqgar jawr-a laer maqaer naeq nya-eu nar, sawrmawr khawf-a laer maqaer naeq nya ngeur nar, maqyanq ler paq nga, zanq ler paq-aer ghae jeq maqngeur nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, tsawrhaq tiq ghaq 2000 khof dzaeq maqdaef paq le-awr lawr. Teumirnae nymq-mr harmyaq jeq khawf 100 ghaq, 100 khof dzaeq myavni teunav nmr-aq daef-eu nmr jawr-eu jeq nga nymq keuvni-aq aer ma, 110, 120 keuvni nmr jawr paq. Aerkhawf ni 1000 2000 khof ni 100 maqpar jawr nga lawr arlawr. Teumirnae nymq-mr jawrluf-eu jeq-aq aqyawf-euq yaerdawq pyeuf-eu nga arlawr. Nar teumirnae nymrcif aqdirhaq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf muiq-a aer ma, aqcuiv laejae keuv-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr nymrcif. Teumirnae aerkhawf ni ngar heugar baenae maqle-anr minav-aer arlawr, dawr ya aer nga lawr arlawr. Cardawq bae maqle-anr minav-aer dawqcar tiqbymr car mawf mya arlawr. Ngar heu jir par laeqhmq daf-iq siq arlawr. Heu tiqpov tsanq de iqnyir deuq de. Aqdirhaq tiq ghaq tirghaq sar tsaf ghae de arlawr, tiq ghaq tirghaq sar tsaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Nymrcif Sanqpaq Yeqsur daefle aryamq baenae Merry Christmas Day jeq lawr, Merry Christmas Day. เพราะมากเลยค่ะ ใช่ เป็นเพลงที่เพราะมากๆ นะคะ คริสต์มาส Aqjeq laer geuf nga, lafkhoer laqkhaq caer-awq laer geuf-eu jeq nga arlawr. Christmas ya lafkhoer laqkhaq caer de. Ngar heu tiqpov tsaq de iqnyir deuq de. Ok, ngar dawqcar zawr muiq zawr shawr-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr bae jaceuq mawf mya arlawr nymrcif. Tiqjeq guitar maqmuiq myanlar maqde arlawr, maqmuiq myanlar maqnar, awqsher ma diqjawr haw lafnoer nyaef nar-euq mya arlawr. Maqmuiq jawr nar ngaelar nya de iqnyir deuq nar teumirnae-euq lafnoer jir naqlar nya arlawr. Teumirnae aqkar nar muiqbawq nar jir taq uir lawq. Ngar yawqjawr nav mawr ma arlawr, ngar ngaeq gar haw jawr nar uir uir jawr ma ler laer aernar, heulof ngaeq ngae uir gar aermawf geuf jeq mae laer noeqnoeq-aer ngaq jir ni uir yoer lar mir-a arlawr. Teumirnae nymr zawr muiq zawr shawr-eu aryaer yaer le-eu lof-aer arlawr, Christmas aryamq keuvlar shawq mir-a laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma arlawr. Zawr muiq zawr shawr-eu aryaer yaer le lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq mir-a. Tanqdiq caevlaeq civ-awq, dawqcar car-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Zawr muiq zawr shawr-eu aryaer yaer le lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawq mir-a. Tanqdiq caevlaeq civ-awq, dawqcar car-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. dawq ni. Nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-aer nar, laqkhaq caer yawpyawq nya. Yawmuiq yawshawr-eu aqyaer yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawr nga. Tanqdiq caevlaeq tiqyawq dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Yawmuiq yawshawr-eu aqyaer yaerle lof-aer, Christmas aryamq keuvle shawr nga. Tanqdiq caevlaeq tiqyawq dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Aqdui aqkaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqshir maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawpyawq nya. Aqdui aqkaq danqtaf jawr-eu, tiqjeq maqshir maqnya khawfni, nymr lof-aer Christmas aryamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawpyawq nya. Laqkhaq caer yawpyawq nya. Laqkhaq caer yawpyawq nya. Ok, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr, heunav ni muinya khawf. Ok, aqyuif aqnyir deuq, yawmuiq yawshawr aqyaer yaerle lof-aer Christmas aryamq keuvle shawr mya arlawr. Aqdui ha laqkhaq caer caer Miqyaer-anr jaceuq-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Ok, byawqba nuinoer lar ya aqyuif aqnyir deuq-anr nae arlawr, diqbawq diqbawq-anr carbaw carbaw car mirnae. Ok, aerkhawfni tiqjeq maqnga, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-eu jeq bipyeuf ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir-euq aerma Christmas yamq lafkhoer baenae, ha ceuv-aq arlawr, uqduq tanqnymr bae lefdav-awr nae dawqcar damq le kar-eu arlawr. Aerkhawfni yawmuiq paq laer jawrmuiq-aer nae lefdav tae arlawr. Maqngeur nar ngaq lof-aer baqba nuinoer lar nya arlawr, maqgeuf tser nya tov lof nar. Teumirnae, awqsher ba yawmyaq myaq laer car maqlawr lawr nar, yawqgar yawqcar maqgeuf haw ya nga jirni. Aerkhawfni ngar, yawmyaq myaq laer car-awq ni yawcar mya laer noeq-aer nae tov lof car-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Haghae nya gar nae mar deuq arlawr, aqyuif aqnyir deuq, tiqkawv lof-aer Christmas yamq baenae Merry Christmas laer dawqcar bymr nae khawf aernaeq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawr. Ok, nymq-mr of lar ma arlawr. Ardanq bae-eu jeq, heugar baenae, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawr, lof-aer ghaq yurgeuf ma nymrcif, Jarlif ardeuv tiqdeuv, nyiqdeuv, smqdeuv laer yur nae lawr. Aerkhawfni yawjawr navluf aqmyanmyan lof-aer yaerbof aqdui ha jir-anr, aqdui ha-anr jir ni tiqkawv lof-aer haw haw-aer ghaq yurgeuf mawf mya aer ma. Ok, nymrcif Maqtaeq sanqbof baenae aqter haw ma lawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 1, Yeqsur daefle-eu garkawv arlawr. Deuvzaq 18-anr nae taer gui ma. Ok, Yeqsur daefle-eu, Yeqsur daefle-eu. Maqpan dav naeq ngaq siq lawr ngar beu. Ok. Maqlar taef-awr. Tov lof janr nar maqmawr lar jir jeq nga. Lof geuf ma ma. Ok, Yeqsur daefle-eu, Yeqsur daefle-eu laer gar nae haeqgar, arlawr, deuvyaq 18-anr nae nymrcif, arlawr, deuvyaq 18-anr nae 25-anr keuvni tov lof gui nga, arlawr, tiqpov gui-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu nymrcif. Aerkhawf ni ngar guiqlanq ter shar mawf mya, arlawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer laqkhaq yawduima caer nya, ngaq ha mirtsaqzaq Baqlaq heusiq-anr baenae Yeqsur daefle-eu gar noeqkeuv-eu, aqyawf gar aqyawf Miqyaer hae nawr guiqlanq parbi keuv siq lawr ngaq ha laqkhaq caer mya. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer khawfni nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae danqbae ghanrcae arsaq saq keuvni nawr jawr nae par sheuq naeqlaf siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok, yaerbof heudeuq baenae, heutsanr baenae laer ya nga-awr Yeqsur daefle-eu, yaerbof Yeqsur daefle-eu garkawv tafler-awr nae aerma, Lurkaf sanqbof lafkhoer khawf-anr, Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf-anr mae dae lawr. Aerkhawfni nymrcif Maqtaeq sanqbof lafkhoer baenae hawmawf mya. Yawzaq 18-anr nae 25-anr keuvni arlawr aqcuiv yawmanr dae nyir deuq de. Yeqsur daefle-eu arlawr garkawv uqdzan. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-aq heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu ma laer aertsaev taq-euq mae. Aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq-euq minav-aer, Maqli yawshawr saflar-euq baqdanae zaq tsaevler-euq mae. Aqyawf-euq yawshuif Yorsaev-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Aqyawf Maqli-anr aqcawq-euq maeqshi myavpyawq narmaer maqbi cawv ir mawf-eu mirnae, aqcawq-anr maqbi siqni ghawq ma laer noeqtaq-euq mae. Yorsaev khoerlof-aer sharnoeq luf ngae, aqyawf yufmar mar-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer dovle-awr, heulof-aer aer-eu mae. Daqbir-euq zaqyo Yorsaev-or, nawq nae aertsaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf piluf-eu zaq-aq, yawshawr saflar-euq baqdanae tsaevler-eu mae. Aqyawf zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax-euq lafkhoer nae kakhof dovnaeq taef-a. Heulof-aer, heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Hawde, miqdav daqshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Yorsaev noeqlar-awr tur-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Maqli-anr sheuqdav-euq mae. Aerkhawf, zaq khoerghaq maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf-a. Huqbaw zaqyo khoerghaq daefle-awr, aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Aqmeq. Iqnyir dawq yaerbof-eu tsanr baenae, Yeqsur daefle-euq garkawv arlawr heulof-aer boftaq-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar baqda barnae, arlawr, yaerbof heu tsanr bae, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar baqda barnae tsaevler nga. Nar teumirnae-euq ardanqbae ngae, aqdui ha pyeuflar nmr khawfni aer ma. Maqsheuq danqdzaq mirnae laer tov lof-aer pyeuflar-eu jeq dur nga leu hawr ngae yamq lafkhoer ma. Nar hawr ngae yamq mar jeq, myavpyawq narmaer cawv gar nae-awr, nar teumirnae yawshaef jir-eu, Maqli myavpyawq narmaer maqbi cawv mawf mirnae, yawyaf yaf-aer tov lof-aer, ghawqma laer lawr tov lof-aer noeq nga. Aqyawf yawtsaq yawdawr tiq ghaq pyeuf mirnae, yaerbof lafkhoer ghawq-aer taq nga de, yawtsaq yawdawr tiq ghaq pyeuf mirnae, saqdaeq-anr nuima shawrjaev ni ghae nga yawf. Arlawr, teumirnae-euq aerkhawfni yufma lafkhoer Miqyaer nae aqyawf mqtav ghaqkhaer parbi dovle-awr par naeq ngae, aer ma aqyawf Yorsaev, aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae aer ma, Miqyaer aer-eu lof-aer mrcawq nga. Teumirnae-euq arlawr nymrciv aqdui ha heu Sanqpaq Yeqsur garkawv baenae aqciv hawgeuf lar ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar baqda barnae tsaevler-eu, aqdui yasar noeq-eu ngeur nar, pyeufler nya paq-aer ghae-eu garkawv khawf maqngeur gar nae aqjox pyeufler nya maqsiq laer lawr. Teumirnae-euq mirtsaq heusiq-anr baenae jir-eu nawr hawle hawde, tov lof-aer aer-eu, tov lof-aer kaq-eu, tov lof-aer jav laer ya haw lar. Nar khawfni khoernmr aqjox lawr maqsiq, Arlawq, aqjox law maqsiq. Aerkhawfni, Yeqsur tsaevler-euq heu nar, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar baqdanae nae tsaevler mae laer aertaq taef-aer maqlof ni, hurbaq yaerbof yawoer-anr keuvni par toeqmaeq keuv taq nga. Arlawq, heu heulof-aer pyeuflar mae de laer lawr. Nar yawqha bae Iqmanueqlar laer yakur mae de laer lawr. Maqyaer maeryaer, or purpar purpar tov pyeuflar-eu garkawv maqngeur nga. Arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, Miqyaer nae arpyar jav-euq garkawv pyeuf nga. Teumirnae-euq Sanqpaq Yeqsur ya oe-eu teu-aq, nawq ngaq-euq gharduq aqyawf oe nga. Arlawq, Miqyaer pyeuflar hawr-eu khawf, Sanqpaq pyeuflar hawr-eu khawf, arlawq, aqyawf haeqgawr khoer-anr baenae, aqyawf mirtsaq khoertav oe mirnae Miqyaer maqpyeuf-a, maqpar pyeuf maqngeur-a de. Iqnyir deuq, aqyawf Miqyaer tiq yar byanbyan pyeuf-a siq. Hawr nae tsawrhaq tiq yar byanbyan pyeuf-a siq. Arlawq, mirtsaq khoertav jawr ngae khawf aqyawf shiqshaq pyeuf, aqyawf khawf Miqyaer pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer pyeuflof aqyawf jir tsawrhaq tiq yar bawshae pyeuf mae. Teumirnae, aer-eu jawr janrnya nar aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf mir mae taq. Aqjox ghae nae paq-aer nya-awq lawr teudawq taef, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aqdui siqnya luf ma. Teumirnae-euq laer narhaq narhaq-aer ngaeq-aer narhaq nar ngaeq-aer, uqduq-aer uqduq-anr baenae muiqlar-eu lof-aer, safsawq laer tawvlawr par pyeuflar nya nga. Garkawv teu tae-ir tae laf nar de, ngaq lof dur nar de. Teumirnae-euq arsaq saqlaer ngae aqjeq saqlaer nga nar, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya. Nawr sharnoeq-awq ze arlawq. Muiqshawr yawshawr saflar baqda baenae tsaevler nya. Or laer lawr. Nar Miqyaer aqyawf pyeuf, Miqyaer pyeuf-awr tsawrhaq tiq yar peuv sen pyeuf, Miqyaer tiq yar peuv sen pyeuf arlawq. Marmarni laer aer nga kaqdawq nar marmarni, marmarni aqyawf tsawrhaq pyeufler-awr, marmarni Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae-euq nymrcif Yeqsur-anr baenae aer ma, haeqgar hawgeuf lar ma. Yeqsur aqyawf ardanq bae ngae nae tserdov taq-euq aqdui haq dawqcar heubymr noeqtaq nya lawr maqsiq. Yeqsur laer lawr dawqcar heubymr nya lawr. Yeqsur, Yeqsur, zawrshawr nae tsaqtsov jeq za-eu ghaq, Yeqsur. Teulof car mae lawr lawr, dawqtawv taqjir nar nymq aryamq yurlar nga. Aqyawf zawrshawr-eu mae. Mirtsaq khoertav aqyawf tiq yar peuv sen tsawrhaq pyeuflar hawr khawf iqbax maqmr-a laer tov-aer taq. Nar teumirnae-euq, Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqdui daefkeuv nya lawnmr-a laer lawr, arnav puf arnav keuv muiq nga laer lawr. Teumirnae aqdui haq Yeqsur-anr baenae hawgeuf dzawgeuf-eu ni gharduq aqyawf mirtsaq-anr bae tsawrhaq tiq yar peuv sen oe-awr geuf-awr nae daefle nga. Yawqghaq navluf lof-aer ngar jir ni-eu ngaqma uqma lafkhoer baenae anr nae-eu, ardanq bae ngae mirnae mawr nya mawrciv mawrshawr lar mawrshawr lar, garma caw nya lar caw nya, yawqha caw nya lar, yawqha mr nya, yawqha ngaeq nya lar, yawqha dzaq nya, yawqha mr dzaq khawf dawq nya lar keuvni mawrtov lof jav nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jir aqyawf jir tov-a de. Daefle-awr, daefle-awr zaq nanq tiq ghaq lof-aer hawrjawr nae aqjeq siq, aqyawf jir-eu aqma da aerdawq narhaq-anr gaqler-awr gar mr aqyawf aqma da bae cawba tov jawrjawr jawr nae huiqlar-euq pyeuf mae. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer maqbyov ir-a. Arlawq nar teumirnae-eu Miqyaer jir tiq yar peuv sen pyeuf. Teumirnae Yeqsur aqjeq mirnae par oe-euq nga laer aernar, aqdui ardanq bae-eu gar ya ghofle nga. Ardanq bae-eu gar ya ghofle nga tiqjawr, Aqda hawr nae Oerghaq jawrgar ya ghofle nga lawr lawr. Iqbax-anr le shaw-awr nae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir shaw nga. Yaerbof lafkhoer baenae arsiq khoer-anr bae dzaq ngae shir-euq mae laer lawr tov lof-aer aertaq nga. Aerkhawf ni aqdui dawq le dawq-anr bae ghovshaw nya paq-aer ya ngaeq ngeur nar, Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae laer lawr tov lof-aer mawf geuf nga. Iqbax-aq Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae laer lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ni janlar-eu yawqjeq navluf iqbax pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq, aqnymr sharnoeq haw taef-a lawr. Ngar jir noeq haw ma hawr ngae ba arlor laf laer arsiq arlur teumyav jav khawf ni teubawq-anr maqdzaq khawf-aq janrjanr laer dzaq nae iqbax pyeuf-anr laer-awr heulof aqjeq mir ya shaq-awr aqjeq mir nargawr jav shir jav tov noeq haw maqsiq aqnyir deuq jeq ni ngar tov noeq haw-iq aqnyir deuq. Aqda nae iqbax maqmr lawnmr-a laer lawr. Nyiqnan iqnan aerma iqnan jeq yaq naeq-aer muiqmuiq jawr. Aqjeq siq, arsiq arlur pyav dzaq pyav dzaq can, tov ya jawr beu lawr laer lawr. Aqdui yarkmr mae naeq lawr lawr. Nar teumirnae aqdui noeqbanq taq tiqjeq, aqyawfnyaf baqda barnae gar yamr saef mya laer lawr. Gar mr-eu taq, aqdui heugar maqoe, aqdaq-awr nae oe-a, iqbax maqmr minav nae gar mrluf mae lawr. Aerkhawf ni gar mr khoer aqjox mr-eu laer beu par beugar nga lawr lawr. Teumirnae-euq heugar ghofler ngae tiqjawr aqyawfnyaf Miqyaer nae taqjanr taqdzaq laer aer nga lawr. Taqdzaq laer aer-euq arsiq khoer dzaq-euq mir-a. Dzaq-awr nae Miqyaer aerdawq maqgaq ler-euq laer aermawf nga lawr. Nar teumirnae heu dzaq nar Miqyaer nae aer of-awr ir mae, shir mae laer tov lof aernaeq nga Miqyaer. Shir mae laer teunav keuv aernaeq-euq gar nae dzaq peuq-eu beu de. Nawnyaf taqdzaq de, dzaq nar shir mae lawr. Nar teumirnae aerkhawf yawnyaf dzaq, dzaq khawf ni, dzaq-awr nae shir ngaq nar, nar par noeq nya siq. Hawr ngae video par video teugar haw nae lawr, maqshir ngaq ma-iq lawr lawr tawr par noeq nya siq. Nymr maqghoe shaw mirnae lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni shir-euq laer aer-eu Miqyaer-anr nae ghawq-euq shir ghawq-euq aqdui nymq-mr ngar nawr ngar aqdui mirtsaq khoertav shir-eu tsawrhaq ghawqmyani mawrma aqyawf ha shir ghawq ghawq nga aqdui ha nae. Shir ghawq ghawq nga. Tiqnan yamawr ler mae ngeur-aq. Nar teumirnae teu hmq bae nae aqbar mawrlar ni aer taef le nga le lawr. Teumirnae taqjanr laer jeq janr mirnae shir ghawq nga. Ghawq shir-euq shir ghawq lawr. Nar teumirnae-euq dawqleu dawqnymr nar shir ghawq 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 ir-euq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq ir-euq laer aermawf-eu pyeuf nga lawr. Teumirnae-euq aqyawfnyaf aerdawq maqgaq ler ngae nawq, khoerdzaq mirnae Miqyaer naeq-aer ghawq ir nga. Iqnan nawr ngar iqbax mrluf-eu ngeur nar, aqgeujeq iqbax laer aernar, Miqyaer-anr nae har ghawq ir ni, Miqyaer-anr nae bi ghawq ir ni, Miqyaer-anr nae ghawq ir ni tov jav aer nga-awr, Miqyaer-anr nae ghawq ir ni janrluf-eu jeq khoer dawqtawvluf iqbax pyeuf nga. Teumirnae-euq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq ir mir-a, Miqyaer heukaq-anr bae ngaq-anr Miqyaer nae garmanr kaq gar dur nya le. Ngaq-anr beu Miqyaer nae garmanr arnav kaq gar dur nya-e laer aer ngeur nar, nawr aqgeujeq naeq-aer jawrluf le laer ya haw nga hawr ngae. Heu ngae, nymr, nawr Miqyaer nae garmanr kaq nya laer aer ngeur nar, hae arsiq hmq hmq dzaqluf-eu lof-eu durler sawq nga tiq ha. Aqgeujeq janrluf le-awr, gar ardzaeq mr mirnae laq. Yadaef dzaq ngeur nar arsiq khoersiq dzaq-eu lof dur nga. Miqyaer naeq-aer ghawq irluf nga. Gar ardzaeq mr mirnae ghaqdoer mr doer nya le-or, gar mr mirnae doer doer nya. Teumirnae Miqyaer naeq-aer aryamq, Miqyaer maqsiq guiqlanq maqshar, teulof-aer pyeuf-ir sawq nga lawr. Miqyaer naeq-aer ghawq ir nga nar. Teumirnae, arlawr aqdui ha Miqyaer-anr nae harbi ghawq ir-eu yawjeq navluf iqbax pyeuf nga. Teumirnae aqdaq hawr Erwa nae mr-eu iqbax taef-aer aqdui-euq shiq-anr bae keuv maqngeur nga ma-aer lawr. Aqdui-anr bae nae jir ir-eu nga. Teumirnae iqnan nawr ngar siqnya shawq ngeur nar, myavnuiv ya byaeqlar nga, myavnuiv ya byaeqlar-eu, ya hawmawr nya lar nga lawr. Aqgeujeq nga teu laer lawr. Ngar Miqyaer naeq-aer garmanr kaq ir ni gheu larluf aqgeujeq nga laer lawr. Bar aqdaq-awr nae Erwa gar keuv nar arsiq khoer bawq, arbawq khoer bawq, arsiq siq-eu kuirlar paq-aer ghae-eu khoer bawq, teu bawq, Miqyaer nya shir mae laer khawfni par dzaq ir lof-aer durler nga. Ghawq ir mae, ghawq ir nga laer siqnya khawf khoer bae tanqtaeq ir nae jawr ngeur nar, ghawq ir beu ngeur-a. Teumirnae-euq ghawq ir nga lawr. Aerkhawfni heu nar aqdui iqnan aryamq jav-awr nae Miqyaer dawqpae uqpae ler aqkawq-aq javlar mae. Aqsawr baqda bar ngeur nar Yeqsur, Yeqsur baqda Yaerbof lafkhoer taq Miqyaer siqnya. Mqbae mirbae maqbae mirnae, tsawrhaq-anr maqbae mirnae yawf siqnya. Tsawrhaq yaq coq-ir mae. Teumirnae Yeqsur laeqhmq taq nga. Nar aqjeq mir par bae-awr nae, aqjeq mirnae Yeqsur tov par bi saqle-awq laer tov-aer ngeur nar, aerma, aqjeq mirnae tov Yeqsur par bi saqle-eu nga laer nar, aqyawf aqdui-anr bae ngae, zaqkhav bigeuf-eu laer maqngeur. Aqyawf zaq bipyeuf-eu laer bae nga. Arlawr, iqnan ngar beu yawqjir maqbaw lar nga siq lawr lawr. Aqduimaf gar jawrluf-eu myaqmyaq ni yawqjir baw-ar maeqnaeq ma. Nawr zaq baw aqjeq laer jeq mir baw-awq. Tiqnan nawq-eu zaq teu tsawrjeuq dzaeq mae. Dzaeq maqdzaeq-aer maqsiq-awr, aqduimaf jir teunav ni siqnya-eu Miqyaer ngar jav nar siqnya paq nga-awq. Ngaq bawdov lef nar zaq taq tsawrjeuq dzaeq mae ธรรมดา laer nga lawr. Dawq tiqdawq nymr nar beu ธรรมดา paqsaq taq nar tov kur nga le ธรรมดา laer lawr. Aqkaq paw jawr ngaeq-a nae, aqkar nawr noeqdov-ar nar aer ma, taq paw nar ธรรมดา laer lawr tov-aer nga lawr. Zaq tsawrjeuq dzaeq taq ธรรมดา. Tiqnan aqda aqma-anr baenae aerdawq maqgaq ler-a ธรรมดา laer lawr tov pyeuf-ir nga lawr. Nawr sharnoeq-eu sher Miqyaer aqdui maqbae minav-aer tov maqsiq nya paq nga laer. Nawr ngar deuq iqnan siqnya gar aqdui zaq baw ngeur nar, zaq teu tsawrjeuq dzaeq-a laer ธรรมดา laer lawr. ปกติ laer tov-aer nga lawr. Teumirnae-euq heu nar aqdui siqnya jeq mirnae aermawf-eu geuf ma. Aerkhawf ni ghoflar ma. Miqyaer aqyawf siqnya-eu mirnae Yeqsur Kali laeqhmq taq nga. Arlawr, Yeqsur Kali laeqhmq taq nga. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zani gharduq arlawr nar teumirnae, iqbax lafkhoer coq-ir lawr hawrkhawf hae, aqnymr yaq-anr baenae noeqkeuv luf-eu Christmas janrluf-eu teu, aqdui mirtsaq yaq noeqbanq taq-eu, ngar jir noeqbanq taq-eu de, hawr ngar bar noeqbanq haw-eu de, maqsiq nya nga lawr. Mawr baebae ngae Christmas teu aqjeq nga laer maqsiq nya ngae, Santa Claus-eu maqsiq, ngar mae-aq, Santa Claus-eu, teu hmq baenae noeqbanq taq ma, Santa Claus-eu laer lawr. Santa Claus mr-eu, aqbawr pala maeqmanq yawmanr manr yawpyur pyur laer lawr. Nar tsavkanr yawpyur mae, tsavkanr tsof mae, tsavkanr pyur mae-awr, tsavkanr yawpyur, uqduq yaw, maqnga, uqkov yawner ner laer, paerkhanq yawner ner laer khawf loe mawrni dov mawrni, narkhanq kawq-anr baf nae can khoerghaq uiq-a laer noeq mya lawr. Tircif aqdui daeqcaev yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae daeqja nya lawnmr-aq, Yeqsur Kali jir-eu aer ma, aqyawf heu taqnoeq banq de, ngar khoerghaq laer mawf geuf maqngeur de lawr, Santa Claus mr-a laer maqngeur. Yeqsur Kali jir aqyawf muiq-eu lafsawq yur-awr nae oe-euq lof-aer heulof durler nga. Aerkhawf ni aqsawr nae janrdov lawq maqsiq lawr, teu hmq beu Santa Claus aqbawr maeqmanq, aqbawr maeqmanq, ngaq ha gar jir lmqluf-aq laer kur tiq ghaq jawr le. Nar mirnan ngaq ha Christmas เจ้าหน้าที่ deuq-eu gawr ir gaq lawr, aqyawf aqli-euq arbar bi haw-aq le. Awrlof durler laer mae, aqyawf Santa Claus jeq lawr. Heu aqyawf-euq paqma dir tsof-a, nar siq-aer cuiv lavlaef-awr yawpyur pyur laer aer ma nar Santa Claus laer taeq nga yawqha lawr. Teumirnae, narlar-eu mae. Aerkhawf ni nymq-aer mawf geuf-aq, Yeqsur Kali jir-euq Santa Claus mawr kawq kawq-ir nae canluf-aer lawr, Yeqsur Kali jir-eu muiq-eu lafsawq yur nae oe-eu nga. Jeq nga aernar kakhof-eu jeq, yaeqnyiq dawq kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq taef maqngeur, yawtiv yawtawv laqkhaq caer jawrmuiq jawrshar dov nuisar of-eu dawqtawvluf lafsawq yur oe-eu nga yawf. Awrlawq nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur jir lafsawq yur oe-eu nga. Tov lof-aer ya aer nar aer ma. Teumirnae aqyawf oe heu, yaerbof heu tsanr baenae, Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a laer aer-eu teudawq-anr baenae tiqpov haw ma. Yeqsur laer aqjeq mirnae yamyanr naeq-a. Yeqsur laer aqjeq mirnae yamyanr naeq-a aernar, daqyaq 21-anr baenae anr nga lawr. Aqyawf zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq taef, yamyanr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca iqbax-anr lafkhoer nae kakhof naeq taef-a. Iqbax-euq lafkhoer nae kakhof naeq taef-a. Aqyawf tsawrjeuq tsawrca Yurdav nga, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq laer nga lawr. Deuq ha aqyawf ha tsawrjeuq nar Yurdav tsawrhaq nga. Teumirnae ghawqmya ghaq noeqhaw jeq-aq, paqlaq laer lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq paqlaq mirkhanq-anr daefler-a laer lawr. Maqngeur-a nyiq dov de. Maqngeur-a de. Maqngeur-a. Baeqlaeqhaeq meuq lawr, Yurdav mirkhanq teu paqlaq maqngeur-a de. Aqdir aernar aqdir ha naeq-aer lawr. Aqdir ha haeq heulof-aer gaqlaq ner, gaqlaq ner laer nga lawr, aqdir ha dawq smr dawq zmq mya lawr, mirtsaq heudeuq-anr bae jawr, gaqlaq pyur, gaqlaq nav, gaqlaq ner laer zmq mya lawr, aqdir ha nar gaqlaq ner heudeuq nga nar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jir heu paw nga, Asia paw nga yawf jeq. Teumirnae aerkhawf nymq-mr การแสดง gar haw nar beu, pala tsawrhaq taef mawr mir nga lawr. Pala tsawrhaq nar uqduq irnmq arcuiv aqyawf ha kawr ma-aer laer caev kawr mir maqsiq-eu aer ma. Tiqjeq maqngeur ya lawr. Aqyawf ha nuinoeq noeqdov-awr nae video janrdov laf mirnae pala laer tov noeq mya lawr de ha lawr. Maqngeur de. Sanqpaq Yeqsur pala tsawrhaq maqnga. Nar teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur myavpyawq aqjox ghoe-a laer jir, ngar jir arbar tiq bar yur nae maqaer naeqlar nya nya teughaq mae laer lawr maqjav. Aqlawq nar teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur arbar baenae teughaq Yeqsur mae laer tov maqngeur-a de. Nar ngaq ha, ngaq ha laer aer nga lawr, saqlaq saqlaq ma deuq yurlaf yurlaf-aer, Sanqpaq Yeqsur arbar tafsaef taq-eu yurlaf yurlaf-aer aqdui ha-anr baenae byaqhaw byaqhaw bi haw ma lawr. Yeqsur baenae teulof-aer keuv-aer keuv-aer, khoer Yeqsur maqngeur-a iqnyir dov de, khoer-aq การแสดง taef-a, janrhaw naeq arbar taef-a de, maqya ghovlaeq-a. Nar teumirnae-euq heu-aq Yeqsur mae laer tiqghaq maqaer-a. Aqlawq tiqghaq maqaer nya-a. Aqlawq nar teumirnae teu nar ตัวละคร ตัวแสดง laer mawf-eu nga lawr. Teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur aqyawf nyiq par khof dzaeq-eu hawr nga yamq lafkhoer arbar darbof dae khawf maqjav gar, heulof jav lawnmr-aq, mirtsaq-euq siq-anr baenae iqnan keuvni laqkhaq caer guiqlanq dawq maqgaq doeni maqpar jav-eu nga lawr. Aqlawq nar teumirnae khoer Yeqsur maqngeur-a laer mawf-eu le. Aerkhawf ni aqjeq mir khoer zmq-a lawr laer aernar, aqnymr nawq ngaq-euq gharduq sharnoeq-awr sher. Ngaq-euq gharduq khawfni sharnoeq-awr nae aer geuf ma heu. Arbar khoerdeuq jav mirnae, aqlaer garkawv-anr baenae noeqcaw noeqcaw-aer ghovshaw lar-eu mya ngaq baenae. Teumirnae-euq khoerbar zmq-awr nae aqduimaf-anr baenae laer heulof-aer bi hawlar-euq tov laer mae de laer lawr bi hawlar khoer-aq, teu Yeqsur mae laer aermawf geuf maqngeur. Aqlawq saqlaq tiq ghaq-ir teughaq Yeqsur mae laer aermawf-eu jir maqngeur-a de. Aqlawq teumirnae-eu taqghov banq taqghov laeq, Sanqpaq Yeqsur teughaq mae laer lawr maqya ghovlaeq-a. Nar teumirnae-eu heu nar-aq, tiq ghaq nav ghovlaeq nya-eu bawm laer noeq nae aer geuf ma lawr lawr. Teumirnae-euq Sanqpaq Yeqsur yawf, Yeqsur laer yamyanr naeq taef lawr, aqjeq mir yamyanr naeq nga nar, aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax-anr nae kakhof naeq taef-a, kakhof naeq tov jmq taq mae-eu kakhof naeq taef-a. Aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr jeq ir deuq, aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr, yaerbof yawf-oer lafkhoer ya aerkhof le nar beu Irsaqleqlav tsawrhaq nga lawr. Nymq-mr javluf-eu Irsaqleqlav laer javluf nga lawr de-a. Nymq-mr beu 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 teuluf nga lawr yawqha. Aerkhawf ni teu-aq, aqgeu ngae nae beulaf-euq maqsiq mae lawr, yaerbof yawf-oer lafkhoer nae aqyawf ha nyiq meuq pav ir taf nar teulof beuluf nga lawr, iqnan keuvni tov beuluf nga. Yaerbof lafkhoer jav-ar de, iqnyir dawr yawqha teulof pav ir-eu teu jav-ar de. Yaerbof lafkhoer baenae nar teumirnae guihaw ir lawr guimawf nar lawr. Yaerbof lafkhoer baenae anr mae. Teumirnae-eu aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax-anr nae kakhof naeq taef-a laer, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jeq iqnyir deuq nar iqnan aqdui ha kazaq pyeuf lawr. Aqjox-aer aqyawf nae bi kakhof nya nmr laer aer-eu ngeur nar, nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae yaq hageuf nga iqnyir deuq. Shiqshaq heu maqngeur nga laer saflar ngeur nga. Teumirnae iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr hageuf-eu taf nar, aqdui aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae-euq aqlawq aqdui jir kakhof jeq zanya nga. Aqlawq nar teumirnae Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq-eu aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax nae kakhof dov-eu gharduq oe nga. Aqlawq nar teu maqyaer maryaef-aer maqngeur nga. Aqlawq maqyaer mar, ngar paq maqdir aer-eu ค้นหา ค้นหา ir haw nar-awq ค้นหา ir haw Google baenae dovlawr tiqjeq maqghae gar nae aqbur zaq, zaq piler-euq laer lawr. Anr de, paq maqdir anr-a. Nar khawf ni khoernmr aqjox maqsiq. Tiqjeq laqtaq-anr maqjav nar khoer, laqtaq-anr maqjav nga khoer-aq. Maqjav maqsiq aqjox-aer lawr maqsiq. Aerkhawf ni khoergawr taq, Yeqsur Kali laqtaq-anr jav, tov pyeuflar, tov jav-a laer jav. Hawsher, Irsaqyar sanqbof Irsaqyar nae-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nae, aqlawq ngaeqdan taq jav-eu hawr-de, miqdav daqshawr tiq ghaq teunav ni aerkeuv taq nga. Irsaqyar sanqbof lafkhoer de deuvma 7 deuvyaq 14 baenae, hawr-de, miqdav daqshawr tiq ghaq-aq, zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr, aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae-euq tsawrmyanr tsawrmyanr zanr muiq gar nae, arlawq, tiqciv uqshoe dawqcar Ermaqnoeqlar laer jircar paq ngar noeq gar nae, taqma, arlawq, taqma. Teumirnae taqma. Ermaqnoeqlar nar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Mirtsaq-euq siq-anr tiqkawv lof-aer jawrle-euq mae. Iqnan keuvni tiqkawv lof-aer jawrluf mae. Aqmeq. Arlawq, teumirnae-eu tsawrmyanr tsawrmyanr zanr ma-aer muiq gar nae, nar hawr nae aqdui Kalizaq pyeuf ngeur nar, yaerbof heudeuq-anr baenae siqnya-eu yaerbof heudeuq, arlawq, ngar ghawqmya pov Yurdav laf-aer ghaq yurgeuf-eu yaerbof ardeuv pyeuf mae. Maqsiq nya-eu jir tiq ghaq-ir maqjawr nga nar, arlawq, nar, yawhaiq yawhuiq 3 yawnyir 16 baenae aermawf-eu geuf ma yawnyir deuq-aq, arlawq. Ok. Ngar bu maqtoeq dav nga siq. Yawhaiq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr baenae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqyo-anr baenae kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a, arlawq. Mqmaq maqbyav yarzir taef-aer maqngeur-a jasiq, maqya cawv-ir-eu uqtaf laer tiqdawq-anr nga siq lawr lawr. Maqya cawv-ir-aer maqlof ni mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae laer tov lof-aer aertaq nga yaerbof heudeuq, arlawq. Teumirnae-euq Miqyaer aqyawf arpyar jav nga. Arpyar jav nga. Khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer arpyar lafkhoer javluf nga. Yaerbof heu, aqdui yaerbof yawshuif yawoer laer kur ma lawr, arlawq. Tov lof kur nar beu khoerngae, ngar ardanqbae nae yaerbof-anr siqnya lar ngae ma, มันเก่าที่ไหนนะ เล่มนี้ก็ใหม่นะ เล่มนู้นก็ใหม่นะ laer tov haw ma le nga lawr. Pimq laf-eu yawshuif nymr hawr-eu laer sheuqghaq guir nae paefdov taef khawf ni jeq mir yawoer laer kur-a teu laer haw. Aqdui haq ghoeqsawq lar paq yuf nar beu, dawqma sarjax yawoer hawr nae dawqma sarjax yawshuif laer tov zmq ma lawr. Dawqma sarjax yawoer nar Yeqsur maqoe-euq minav-aer bof-eu yaerbof ardeuv pyeuf nga. Yaerbof pyeuf nga. Dawqma sarjax yawshuif nar Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae bof-eu yaerbof pyeuf nga. Arlawq nar teumirnae-eu yawoer yawshuif laer teumir kur-euq nga. Arlawq yaerbof yawoer heu, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq nga. Arlawq teumirnae-eu aqda saqlaqlor, aqda saqlaqlor dawqcar tiqbymr yurdov taq, ya aer, ngar tiqpov car de, arlawq tiqpov car de. Ya aer bar or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq Yeqsur garkawv ya aer bar or yaerbof. Dawqcar lawrbymr yawcar nya laer noeq nya nga. Jawrnan yawqnan navluf aqyawf dawqcar lawrbymr bi car mae lawr. Aqjeq mir bi car nga nar, yaerbof heu aqjeq-a laer aermawf nga. Teumyav dawq taef gar nae le, huiq-eu Miqyaer sanqbof nga. Huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof. Nar hawr nae Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf. Nar hawr nae arsaq saq ma, Yeqsur-euq garkawv pyeuf nga. Yaerbof heu dawqtawvluf Yeqsur-anr baenae toeqmaeq jir-euq yaerbof ardeuv pyeuf nga. Teumirnae-euq arlawr, huiq-eu Miqyaer sanqbof, huiq-eu Miqyaer dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv pyeuf nga yaerbof. Teumirnae arlawr, iqnan aqdui yaerbof gui-eu teudeuq-aq nar, tiq khof lafkhoer tiqpawf-iq maqgui, tiqdeuq-aq nar tiqkov lafkhoer tiqpov gui jir, tiqdeuq-aq nar tiqpov nar, or ngar gaq haw de, 50 pov laf laer gui jir laer aer-eu, ngar lawnmr teunav nar nmr maqjanr nya nya siq-a lawr. Janrnya lar nmr khawf yawmuiq jeq mya-a lawr. Teumirnae-euq yaerbof gui-awq, yaerbof gui-awq, Miqyaer-euq dawqkawq, Arlawq, Yeqsur-euq garkawv arlawq, huiq-eu Miqyaer sanqbof Miqyaer dawqkawq Yeqsur-euq garkawv pyeuf mae. Arlawq, teumirnae dawqcar lof bymr yawnymr nymr lof bymr aqda saq lof yawduirma-aer noeqdov nya nya-awr arlawq. Aqyawf dawqcar yawshuif laer noeqdov noeqdov-aer myawqluf bicar mae arlawq. Ok, mar-aer nymrcif arlawq heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yanpaq Yeqsur daefle-euq aryamq pyeuf mirnae, aqdui ha Yeqsur daefle-eu garkawv tafler nae heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Arlawq nymrcif ngaq jir yawqhar yawqha jir ghaq ya laf mya. Paqmar dir ya aer-eu ngeur nar ngaq ha jir or nya saef le-awr nae, tiqdeuq-aq nav aer ma, yawjeq majeq, ngar heulof geufluf-awq, hawqmuiq muiq lof-aer ghawq durler jeq nga lawr. Aerkhawf ni ngar hawqshoe ba maqlaev nya ngaer nya lawr lawr, danqbae ngae maqgeuf luf nya. Tiqdeuq nav hawqmuiq muiq jeq khawf ni dovlar mya. Arlawq nav aerkhawf ni aqdui dzawgeuf-eu jeq khoer maqbyov ir. Arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu aryamq pyeuf. Arlawq nar guiqlanq huiqma. Aqdui aer lef nar, arkhof paw-aer lef nar, aqdui ha nuir-awr nae aqdui ha haw-awr nae dzawgeuf paq-aer maqngeur ya. Arlawq nar aerkhawf ni aqdui Miqyaer-anr gaq-euq mirnae, teumirnae nawmaf Miqyaer-anr gaq nga laer ngar siqlar mya de. Arlawq teumirnae Miqyaer jir siqnya luf mae. Teumirnae yawqha navluf-anr bae Miqyaer guiqlanq bifluf de. Arlawq nymrcif ngar khawf ni heugar nae nar arsaq saq-ir ma. Tiqghaq-aer guiqlanq shar caw-eu jeq maqbof davlaf ya. Arlawq maqngeur nar nymq mr jav ma lor. Tiqghaq nav jav nar khawf bof davlaf nya taef-a. Arlawq ngar naqle tiqpeu nyiq peu laer tov dawq naeq nya taef-a. Arlawq teumirnae heugar ngar dzeurlaf-euq Christmas garkawv tafler-awr nae aqcuiv ngaeq keuvluf aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer mya siq. Aqsur-aq guiqlanq bi sar caw mawf jeq nya nya bof davlaf nya taef-a. Maqjav nar khawf ni aerma, aqgar khofshuif dzeur ir luf, khof oer dzeur ir luf nga. Arlawq nar khofshuif lafkhoer yawshuif shuif-aer arlawq aqdui ha Miqyaer nae sheuqghae-euq gar cantae nya ni laer kharnmr guiqlanq shar taef-a. Arlawq ok. Dzeurlaf-euq Christmas yaerdawq khawf nymr bae arlawq nyiq pov tiqpov, or, zawr doer ma-aer muiq nya nar, ghaqdoer doer mya laf nar doer mya. Aerkhawf ni muiq-eu khoer muiqdzaeq nya. Arlawq muiqdzaeq yawmuiq jeq muiqdzaeq nya. Arlawq ghaqdoer doer khoer taq-awq. Tiqnan taef-aer ngar, aqyawf uqcif paw lawr, aqmyan myan ngae-aq khoermyan ni khawf ni jawrkeuv nya mya. Arlawq aerkhawf ni aqmyan myan ngae tov lof-aer tsawrhaq naeq-aer jawr luvlav mr laer teunav nar maqjan nga khoer lawr, jawrkeuv nar jawrkeuv tov lof taef buf lawr. Nar aerkhawf ni dzeurlaf-euq nga lafkhoer baenae aer ma, aqda bofdaeq khoer lawr, le nawq le ma-aer lawr, le nyohuiq khoer 2 kilo dzaeq-eu khoer tiqnan nan gaq bafbaf-aer can nar maqtaef buf lawr, gar maqbaf nar gar ngeur nae can lawr. Teumirnae-euq mawrdo gawq nya khoer ciqciq-ir nar, yawqjeq nar jir ngae-aq naqli 11 laf laf laer byanlar mae le. Arlawr nyiq mir luf tawqmyanni byanler mae-awr ngar noeq ma laer nar, nargawr nae dzeur-ir sawr nar aqcawq yufkhav ler nga nar, nar, aqbar dae-eu ngaq ha nar aer ma, yawr nae aqbar caer caer tiqpar luf, tiqpar luf dzaeqni ghae gar le. Khoer armyav taef bi dzaeqlar ni tser dzae laer nmr bo khoer par ir nga siq lawr. Awr aqgeu hmq aqbar arcuiv yawzanr nga, aqgeu hmq maqlof nga laer lawr tov lof-aer janr nar, aqgeu hmq maqmuiq nga tser dzae, tser dzae ghaq nar yurdav ha dawqdawq jan jan lawr. Ngaq-anr baenae ardanq bae mir-aq, aqyawf yaer khawf arcir janq taeq nya lawr nya siq, nyiq mir tiq mir lawr mya lawr. Aerkhawf ni teu-aq, aqlaeq nya siq laer mawf geuf le. Tiqnan dzeur-ir nya laer-euq mirnan nga lawr, mirnan dzeur-ir nya laer, guiqlanq sar le nga, Miqyaer-or ghaq bifnaeq laf. Oe, zanqler paq-aer ghaq yawqghaq nav-anr khoflar nae, iqnan jir tiqhaeq parya naq-awr nae arlawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae-euq saqlaq saqlaq ma ghawqmya ghaq ghaqdoer doer jeq nar-eu gar har oe-euq yawqghaq nav ghaqdoer doer jeq mae arlawr. Teumirnae-euq yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya arlawr. Haeq ngar ngaeq gar taef narhaq nar haeq guiqlanq sharcaw jeq maqbof dav mae teu arlawr. Teumirnae-euq tiqjeq maqngeur-a, nymq-mr guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawr. Aqdui ha yawqha yawqha yawqjir gharduq sharcaw kar-eu arlawr. Nar ngar ghaq nar-aq aqdui ha tiqkawv lof-aer haeq gar hawluf-eu aqyuif nyir deuq hawr nae ngaq gharduq laer khawf ni sharcaw ma. Khofshuif lafkhoer aer ma yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq lawr. Miqyaer aqjeq aer nga laer cantae-awr nae Miqyaer nae sheuqghae-eu lof-aer, Miqyaer nae bi bosav-awr, Miqyaer lafkhoer naeq kar-eu. Aqmeq. Ok, mar-iq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma mar-iq arlawq. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq ha laqkhaq yawduir ma-aer caer nya. Ngaq ha tiqkhof khoflan ni ghae-eu aryamq lafkhoer guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer. Guiqlanq huiqma laer taf-awr maqpar aer nya mya. Ngaq ha-euq daefzir aqyawf ngae yamq-anr aqyawf, ngaq ha-euq daefzir aqyawf tiv-anr aqyawf Miqyaer-or, nawr jawrnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq ha-euq daefzir heunav taef-aer maqjir-a siq. Miqyaer haeq kharnar khof-anr baenae ngaq ha-euq daefzir-anr bae nawr aqjeq laer par baenae mawf. Ngaq ha aqgeu jeq yahuiq yamanr lar, aqgeu tiv-anr yajawr, aqgeu deuq-anr yajawr la, aqjeq yajanr la laer khawfni nawr ngaq ha-anr bae yawshuif shuif laer ghae jeq jir par maeqnaeq laf siq lawr. Guiqlanq huiqma. Ngaq ha Miqyaer haeq yawqghaq navluf-eu gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq khawfni, khof oer-eu lafkhoer baenae Miqyaer haeq yatanq puq yamawr-eu yawqjeq navluf-anr baenae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-euq dzawgeuf hawgeuf dzawgeuf-eu duq pyeufni khawf nawr jawrnae par saeqnaeq siq lawr. Ngaq ha khofshuif lafkhoer ya anr ler aryamq lafkhoer bae, yawqghaq navluf-anr bae nawr guiqlanq par bifnaeq siq. Heu aryamq lafkhoer ngaq ha mirtsaq mirkhanq heusiq dawqtawvluf Christmas aryamq lafkhoer baenae jawrluf-eu ma. Teumirnae ngaq ha Christmas yawbui heu-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar noeqkeuv-eu yawbui pyeuf mae. Teumirnae yawbui kharjav-eu gar Miqyaer haeq Yeqsur daef-anr le-eu aryamq bae noeqkeuv ngae, ngaq ha yawqghaq yawq nuima-anr nawr par daef-anr le-awr nae laqkhaq caer-eu jeq bijav lawr. Teumirnae nymrcif-aer lafkhoer yawqha navluf khoertav nawq-eu guiqlanq par bijav siq laer nawq-anr taqshar ma. Tiqghaq nar nargawr-eu tiqkhof khoflan ni, heukhof lafkhoer nargawr luf-eu jeq jav nar khawfni, Miqyaer-or, nawr aqyawf-anr yawkhaw nae, Miqyaer ngaq ha-anr geurni, nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nawq yawshaef-anr saerdov larni nawr gar mr lawq. Teumirnae taqler-awr, khof sheuq lafkhoer jawrmuiq jawrsar dov jeq zani khawf nawr jawrnae par saeqnaeq siq. Nymrcif-aer lafkhoer yawqha navluf khoertav nawq-eu guiqlanq par bi keuv lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghof-anr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de arlawr. โอเค สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ Aqmeq. Aqmeq de. Yawqha navluf-anr bae nae guiqlanq huiqma nymrcif heugar nae nar, ghawq-ir taef ma-iq arlawr. Yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq luf de arlawr. Yawqha navluf Miqyaer bosav luf ma gar nae nar, ghawq-ir ma arlawr. Yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav de. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Iqnan aqdui-anr bae bisiq bigaq mawf-eu jeq jav-eu mirnae, bisiq bigaq-eu dawqdzawr mrlar jeq pyeuf ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, saqlaq Tivmorseq arjeq arca nar byov tser guf ma. Iqnan aqdui ha-anr bae aqjeq bisiq bigaq mawf nga aernar, haeqgar yaerdawq kawqnymr heugar bae, วันที่ 21, 22, 23, 12 siq bala-anr bae Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mirtsaqzaq bi tsaq bi dzoer, Miqyaer-anr bi tafle-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar-awr, ghaqkhaer deuq nae jaceuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle, tsawrhaq dawqtawv-anr tsafgar. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yeqsur-anr ghaqkhaer jaceuq, aqyawf aqdui Sanqpaq mae. Aqyamq aqdui tsaq ngaejawr, mirkhoertav aqyawf zale, Miqyaer zaqnanq pyeufle mae. Aqdui yawr-anr jaceuq ma. Yeqsur Ermaqnoeqlav ghaq aqdui nae jawrle-eu mae. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. yawshaef byaqlaf.